Langa ia le wa au manu. Ai whaafao le wa au mala. A ua tō i tua a polima. Ua tino le soifua. Ua mawai atu le atu awa ma le atu vasa. Ua tātou whetapa i le langi mama ma le soifua maua. I le amatanga o le tātou pokalame le nei hafiafi. Ua mapua i nei whalamatu. Ua e tia i tonga mawhana. Ua tau le soifua sa liu liu. Ma le uta sa ili. Awa o ngatasi le futia ma le umele. Walo lango whaatasi le alofa o le atua ma o tātou manao. Wafuai o na tua lunga le aso. Malo afua, malo ua maua le alofa o le atua. Le asa salo na lua o Februari, iwa lua afe lua lima. Tā lofa lava. Le maota sa movi ingo le atua mana unanga masani. Tu usa o atu i Bidwill i sini au se tālia. Maalua ma le ata noa le tele sa Crichton. Se saunoanga mai le fionga le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o le tula fono, fo mai o le polkiki, a o le fo mai fo o le tamau ainga. Le taitai o le vaenga wha au whai e puipuia i ata o tangata Samoa. Sunga tui le epa fatia lofa au e lua lupe soli ai lolo fia ngaluma le mana na yoti ai ono Dr. Sailele Madiele Ngoi. Le fetalenga ia montalo ma le whaalau iloa le company Telefonia DTCL au nanga whaamanuianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero tātou po kalame. Le afionga i lea li whaipule o le tu malo whale ata numero tolu. Tō whale ala le pule. Le afionga fo i awhipule ai, matawheo, tupuola, tuo pepe, le ala i le auloto, le ala i manua rimoni a yafi. Aso soifua ma so whailonga ino le mamalo le atunu i whai unga o maasina taitasi. A ovi ingo le atua soifua e pei ona langi ina le telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whaafeiloa i atua ili. Au ona tatofia le atua i so se whata tapuai. Le whawhenga ingo le maot Samoa ovi ingo le atua. Reverend e sau a soravi ena le anama le whaletua ia upulasi. Le afionga le aki e pikopo, afionga Mose se tui, afionga ia pātele, pa io le tu ai ngasama le mawalunga le ekalesia katoliko, le presidente o le ekalesia metotisi, mesfo le presidente o le auso fe alofani, le nofo asea, ia mesfo le saufa inga tamama tina malolo, manu malo, sunga i tausi mtanga luenga male mawalunga le ekalesia metotisi, le susunga i le toe ino le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi Reverend Sione Tauleota. Whatalofa i taitai fono le ekalesia e whakasama le whaltua le no whaato i ina susunga i whaafea ngainga ma le mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga le toe ino le ekalesia la mo sato e fuata ina Reverend Tele tausanga ma le whalitua i amatau aina pino no. Ma lor so i fua manuia i au auna whalitua le ekalesia o AOT le i tupalangi ma Samoa e mese. Sunga i whawhia ngainga ia pasta visita whilawa ia mosa malwhalitua ia vai tamasoali i pasta tanga le tuile epa malwhalitua ia whai upu. Pasta whaatili matulino Samoa malwhalitua. Reverend Awatama Tawhai ono malwhalitua ia Katenari. Pasta ia Kopolama malwhalitua ia Ainga. Pasta tole a Fofaraniko. Pasta Moana tulolo kapeteni poloka ibao malwhalitua ia Petala. Le ekalesia so fitu le tupalangi ma Samoa pasta soringa solofa malfaltua ia whaavae. Pasta ain umuli anga visa wa naya malfaltua ia saipeti o le ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le aupa i o asonga tai le sunga i le epikopo ia sianava te vita ki o sianava malfaltua ia Jacinta mai Wellingtone. Le mori maua i ova so whaatasi kanana fōu o a uma ekalesia o alatua i le tapua inga Samoa i le atua wha lo tapua i. Le sau hawhai ngata mama tina malo lo manu malo Reverend Tavita Roma malifaritua ia tailua Roma malo soifua manuia. Reverend Savailoto malifaritua ia Periseloto. Reverend Muli Angatele Soti malifaritua ia Potafau. Tina malo lo manu malo ia Pevita Otua mawaseasa fau mui. Longo taia muli pola fale o manu sama inaya Julia Moli malo lava leon sa ia te otau. Leo sina si o tato watunu umaritapua inga malo tatalo. Oe o loo mafatia pia inga se ngase o le tino i tau mia i le fala efu ma le apulpulsi o tau whanga tau ia ina ianga le leile atua lango maluino o tau ta o tonga tinga i le nei fo i aso. Si o tātou watu nuu wha pelepele o Samoa o loo iai a inga wō ma e masani i la ua fionga le au mamalu.
la ua fionga le tui a ana tui ma le ali whānau wa le toa so ala uwi le lua malo masiofo. Le pa i o a inga ma rātou tama o tama ma a inga le usonga pule mtu mua i tu au ma rātou wa inga le tai ma le wa au whono ti. Le tapua inga si o tātou motu mai sa e asua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le rauniu na sa he lua. Le awhiwhi o whaatu to whale ula la o nam tasi ma upu ia te ole motu sa. O e matu la fono i la wafionga le sa o le o tasua tele tu fele. La wafionga foi. Ia mes foi le whale tua i asua Vivian Betham tu fele. Fatalo whale anganga whaalo alo le fionga le tai sili. Tai o le vaenga whaupai pui pui ia tau tangata Samoa. Lau sisunga tui la epa dokta sa ilele madia linga oi ma le whale tua ia Chilen. Ia me se foi le mamanu tupu mai o le vaenga whaupai. Whamalo foi le HRPP supporters. Lango malo si prokalame mo Samoa vi ingole atua. Fionga le professor to Famanino fo mai o le tamau ainga. A o le fionga fo le komiti to mau o le kalesia metatisi. Le sisunga i le whaila unga whamaoni o le tala le lei. Ia le whaia o ngasini o le tato University. Professor Dr. Afualo luanga lau wha mo e tau loa manu wot sa lele tu tolova ama le whalitua ia Rosemary. Le superhero tato pokalame le auto istusi o le vaenga wha au whai. E puipuia ia tau atangata Samoa. Lau talenga le ala i le pule. Rimoni aiafi ma le whalitua ia Sharon. Le professor soifua maloloina Dr. le usa to le fua tu pai sa mau takena seri ma le whalitua malol tau tua tunuu. Le fionga ia lilo fotua manu ma le whalitua ia Baby Fretten ma le nofo alo mai Hawaii malol soifua manuia Baby. Voi ni kola wofo ma le whalitua ia moli ma le nofo alo i sini au se talia. Sunga ia Felicia fiuse ni o tau tolo ma le whalitua ia Maria. Ma le nofo alo, le fionga ia le manu, ma le whalitua ia whafangu le ala misa, ma le nofo alo mai me le pone. Sunga fo ia tupai o le vailiringi mau mua nanu, ma le whalitua ia Marina, ma le nofo alo, ma lola, ma le soifua manuia. Le tapua inga le hao sina si o tātou watunu i le nei aso, tu ila e pawhai ai ma le whalitua ia maungamu. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Jacinta, lofi pole patu uma Vienna. Na nai whau muina o le ana le tupu fia ma le whalitua ia mo nanu maa lo lava le tapuai. Telesia se kola siti kato o maa lo tatalo telesia. Au lele matapula se maa lo fereti funga se maa lo po a mai o tina. Aso vale wha lava au tio inu ese Paula Banks wha asu tusa wha e fili le sina le avai. Maria Akiau tuala Maria Blake Lock pepe si itia epa. Ngalu wafi sau fo i malulota matangi vila wano. Longo i pule peleti to i loa le ifi wha mau mo ana e kaloma mo ana tau mesina. Kinki ki wasu i longa wha ai. Rosalia mu popomila fo ke tisia moa evo ai o whaiva feile u. Ia me se le tina matua ia telesia sane le a foa mafuta mai moa. Ma asili i fiti fulisia inu e tele ili wha aso o tau ma matau ma a lol tapuai. Nga fopula salua tele moas ma le tausi ia Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whalitua. Sunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo alo. Te o sanele tunai ma le whalitua ia to o matanga luwao le ota. Ia manuia fo i le au mawai Samoa nei vai tau te o. Fo i le fionga ia to o mata. Manu sina se te whano to le e fua ma le whalitua ia matai ati o sa wha atonu ni umata. Tapua i le whau ma pepa. Papori i Paulo Ioane ma le tausi ia a kenese mo i malo tani elu tito ma lua timu. Fale tangoa i Farani Swan ma whiau taito popo i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo mataua ma pauli ului ma le fale tua ia ngā fosfulu. Pali i tele mo angu tati apuna olo tango ma le fale tua. Se iuli ali i lango. Fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Sai pele korme ma ano fale. Tua la tau o ma le lua Alessio Mulipola Silia la e o kene ma le fale tua ia le Lovi Burtis. Mata utia sanga le apelu se asom Celestina. Tu au pepe o sefa se tema makoleti si one haita. Tau e tia ta afua su amaroini su apentito RJS TV upati po amai oe. Le lo minga Dwayne so alo tia Robert Peterson. Vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Vita Smith. Pea fo itau fa iula me King i le au pepe. Fionga ia tangaloa ta se samatai ama Miriama. Fala na ipupupani pasa fa apoi ma fa afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i o le vai lilingi fa salafa.
le tausi ma le ai ngali i misala au mal fratua ia stuila mau salafa ono sa itu fa anatu e te maulalo praise silangi aye fa alua mana o seli na aling na here fa pe foi la fionga ia salati tatuala onsi fa alongolele Veronica a Samuel malo lava le tapua ia te o tautina le timatina feololo ia penko wole lo kulenge ia so molipola mose Maria o laifo no moana langa aia ma le sunga a pele sauma malo so i fo manuia petonia salele fetalenga le farifitu ya to fa ya la pakolisi le ota ma le tosi to sulusulunga ngata o mati elive ma fa au mulusi pa utalo se walunga ma mali mai tawa fesili amitua na imalisi le vave ma Monica Bale Smith afa mala Brown via ma Janet Langshu a matafai a Vito Yosefo a matafai Yosefo a Vito malfaltua ya Susana moto sangele to tu ma Anastasia Piwiva lofi posi a moape lua ma Rosita fa moina po wesi tangi lima madania ni umarika me valo ia paso i morivai ma tausi le fa va tu nga seata malfaltua ya Lisa Solema Labet fa tu le Yosia Savila Majeni ta te o fatia lofa mai nu hoti fionga ya unasa vai na lepa Kay Jelson Kuka ma lor so ifo manuia fa moina se fasione ma la pama mika moripola ma Filomena nganga e olo toni taleni ma le faletua papa sama lupe soli ai fa lupenga ma le faletua ma so ilolo ane misa ma le faletua ya oli fa moina le alali au va ma le faletua ya lita talenga le falefitu ya le mu amane emia male to filau ma le faletua le au anai ma le faletua ya lina tiuli fasavalu liu ma le faletua ia faalongo felila tu ule au talili su afilikari mauli uli tavai na bulau ulu ia ma le afionga ia taua ale toa pele pesite tamasone fiti saifiloi tu le epa taputoa ia feta le ata awelua tavale ba lor so ifua manuia au mua pita le au tutu manu leleua ele tise manu leleua olo manu usini ma le faletua tali au apuleloto vautu ua ma lo lava le tapuai meisele Kalesia Katoliko Samoa Ruti hio lau fetalenga le farifitu liu ngatari to fai le taulangi Robert Stewart to le foa ia me se foi le fetalenga le taulau niu ya ono fia na uma mana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le no foalo Elisabetta ma lo soifua maua le nei tu lao le aso le fionga le sao ia tanu manu pepe sopo tafea mali i tonga tuki ma le falitua ia peka paka tonga tuki ma lo tapua ila o fionga le sao tau manu pepe ia me se fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono soni tamali i timani sa mau mai pest ia me se tau si au leia mana ia ma le ai ngali i ma lo soifua manuia le nei tu lao le aso ma lo fo i le tau atai nei aso pa i o le ali i te talitonu ia o loo mawalunga le alofa ma le anga le leo le atua ia te otou malava o pa anga ma o te Samoa vi ingo le atua o te fia tele ma le wha maulalo ma le loto wha alo e wha awheiloa i loto pa ia ma le tau mamalu ia so umai a matai tato po kalame wha aftai lango mai nei Paul Kalame wha aftai fo i mo tatalo ma wha manuyanga ma tau autostusi lungo apio fōlinga wha apia fo i lungo tato YouTube wha mauwina tau komeni lungo le iaso ai o le vi inga leo le atua tātou te whelosipi wha atasi ai le nei tūlau le fiafi. Sanga wha afo i le vi inga i le tua ona o lauta lana tau singanga le lei ma le alofa mo tātou.
se fulu ma le 2 minute, se fulu ma le 4 minute ona tale o le itu la eli mai sini au se talia levi inga o le atua soifua sa tapena ina ile au fai pese o le ola soifua ta ina mai Samoa pe ona o tau fonga masila sila mai ai ngā te levi inga o le atua sanga taita ina i pea ma taita ina i pea le tātou amatanga o le tātou pokalame le nei fo iaso sanga o mai ai fo i le anganga mapai mai le anganga o le li ia te i tātou ia e ala i whaamanuianga o le whaalongolongo i o na vi inga ia a o langiina lea ua mafuta mai lea fionga le tapau whasina i ato le afoa le anganga whaaloalo i whaafeloa i la ua fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasau a le tu malo le na tu ina tu ia i au le tonu mai pea le whaululunga o le ainga malosi wan fo i lau futalainga i le la ulu o le taulau niu ia a o Palestina le Kalesia Katoliko sa mo i ruti hiot malo le so i fua maua le tu la o le fiafito le afoa malo fo le nang manuia ia le fo wa e fatalo fa mai fo en u tu sa fen tu langa lungo tatu por kalame ia tonu fo le mo ana e fa pena na fatalo fa tu fo pe la silasio so tatu tunu ia le tu las fam talanga e mo pe no fa tu lo le fio danga pa ia le tatu maftanga fai pea me se fo it por kalame le fio ngate te sidi ne yaso malo so i fua malo fo le nang e ba fa ta yesu ia le nganga na Ainur? Ia, tātou tau whai whamalo, lawa i lea lofa ma leanga leo lea tua nei aso to lea fōa, tau amataina o tātou pokalame. Tātou no fōi nei aso, whaafonga anga le mano lea tunuu, te le fōi ia ia upu whaala i au, sa whaafonga i ai to tele le mano lea tunuu, i tatonu so se whata tapuai, na lau ngā i lea fionga pa ia lea tua le nei aso, tātou ia o le ai fōi nāmo o tātou nei aso, ia ma so ani fo i le tātou soifua whaale nganga ia au tātou iai pia i le langi o tele o whaingtama tele lava o popo ngāto le foa ia i whaamaloa tu ai fo i le ola tapuai te soifua tapuai o le mamalo se o tātou watunuu i so o se la lava le tovine o lo ala tuai le tapuai ngai le atua ia le atua ane ia so ia tāpena mai fo i whaingo tātou pokalame. Ia, ko mai ngai au kamai o olive. Ko mai lai au kamai o olive. Ai sa alu se whangokanga fo i le. Se fo i au kamai o olive. Wawalu la le whang. Aku le mga o lai. E o i whangoka. Oke. Le o fua i whaia mea pe la o le ala mea. O whakuai, ai sa mangi o ia sa lamangi e sa mo o le whare. o lo ka musua fo i le tele fo whaalawelawe o tupu mai i nge ia mea o whangokanga. Ia o leo ka whao ia ai. Ia au ke ia i loa ko mai ange ngai ka mai olive mare suai. Whakulo sko i kelo ia ku ulor ka penga ngar ka por kara mea kao mai se i pole suai a lea. Ia wa koe loa ia manga ia ngai ia ko kulo ke kanga ko e pese ngai le ia ila wa uia kofo ia ai ale ia ka usabi fo ia le fasi asi fio marka pau fasi ngake ia ko vala au mai loa ka mai olive ma kun masi ma va kuro o le mea lang ka pisier o aka ara kuro fa pero lo ko le fo o le hale le ngole ia ia voi le pela bibika pole ia nga maua mai le fai mai le kadia le li ngaru fango o le sa man a leo ke vavai e langu pa ele ia ele whapea o ngau ai a leo whapea hoi mo meo sa mangi mai o le nguuno sa pe yang sa mangi mai si uku o wano whala ia telefona o kau samia a waula le o whai ia uma whau telefona Nia, esse cheiro faz lá mais não. E aí, olha o pó. Não, se cheia tá só fale, olha, se vai ganhar não faz pé, se faz povo, se tu não faz pena, tu não ia ali, faz fama. Olha, faz mais ali, o samang, a faz mais ali, olha ngai,
e pules ka fune ia vai e oina e le whangoka le. E te le whapela te whatusitu saina le pina le. E se fui whaitau ala tau ia le. O le swafa le wa mai. Ia pawanga e le whapela e le sei ana ia le. O te melea ia le au ngā o le. A whapenga e se lango sa mangi a kongu. Ia na le popole fua le mo mana uroina. O tau mea swafa le ia. Ia o tau tonu lama. O te tonu a ia le ia no ai ia o ia mat fa lava. Ia. O tala tuna to ona i le yaso. Ia ai o le ata pena do fo ia mai fa pokalame. Ia ai ko mai ai longa ia ka mai malo la i ti fo i le yaso. Ia ole o kausonga a ngai ia ka mai olive. E o mai kala skeke. Ia sa o la faatasi mai ala to mana ia tamai olive kala skeke. Ia o la lai fai atu ia se o whakau ia o mamlawa alua kui o langa porkalame ia ka o kulo ia i marikua kusi. Ia o mai ai roi ia ngai au malo mai kala skeke ia le ia Fraser momota le mana ia whapea fo ision faltua ia kueni. Ia na mato toyo le ia le fale inga pe ia makere ai sa mang pa. Matotoyo le ia le fale inga ia tali ia o mara ia mama lolo wa tufa fo sei mai ia mato fia ia mai anti le ai o lo fia sawa ia si mai o nga ke o ko ia ru ia ska ingosila ke le sawa ia si mai o ia mole toi fo fa malo male fa tai fo ila o fio al tapa fa sina ia mole tau maftanga matanga o fie ne ia uli ia wa kari ia ko nga ia ka malo ni ngana pina le nu ya o nei vai temi o tatou matua ya mesi foi nai fa nau ya o nei ngalo ya tatou e foi tatou ngal venga e fa mo poina o latou ya mesi foi le mana yo nai fa nau ya tatou la vai e fa mo popole le ya ai ngo nai tamaiti a fa pe o la foi se tu langa ya o matu ta mama tina o ta o to mo foi tatou i se temi ya alo fa pe na va vai mai o lo le mo so lo ngal le o le whaingana mo meo tapenanga ai nu. Ngā riela. So se si lai bēru le lotu e au ina le mafo whau, mo wai fo iti ma inga le lei ma le whunga i le tua e ala mai, ia Yesu pēru te me wheta lai e le whai whiau. Te mina Yesu o mai le upu mo tātou te lo naso nei, te le lava tātou a maua me le lei le yaso. Ioi. Ia o lesi ia, tu lau lava. Ia ai me whare tonu vai yaso, a pia naso sā lave ai me le lei ai nu. E wā whi haru le mafo whau a toa i le laulangi. Ia pe ia whaamanga la bada sa ia tau mafa po ise upu whaanganga mai i fofonga fetala. Ima toria fo ia medol fai au ai nu. Tena te mi fina le tātou te watu e fo ni whaasea a me sin tu alalo i meni o fai au. E ngalo ia le atou le tāu o le lato ngā venga. E le wapera ia la puata ma whai ngā. A le tāu o le ngā venga. Le teimi ai whai e le fai au le lotu. Fola. Ia i le tātou tangata whātua tua le tua. O Yesu le o tau tala mai. O Yesu le whetalai mai. Le tā ua le nā, le teimi nā. Le a teimi whina le tala noai. Fwoi whai whiau pi, fwoi teimi, fwoi tala maria whai whiau. Tū langa whapena. E tūlo whai whiau lu mon pule laa. Teimi nā inu e whai tete. E la tangata whina le lo whanonga au tua le hanga meo whai whiau. Ai ngaro le tangata nā. O Yesu lai whai ia. Mariela. Mese ape a mele pumoni. Le ala ia pesiri tu langa whina le e nei whai whiau whina le tātou te loa tu lava te le whare tonu. Ana masana mia whina le au loto i anto inga Yesu la ia. Vai, au tau te papole. Pole ala wari a toa inga whai whiau pe le whamaoni pole ala wa. E le o le anganga le nā inu. Whalongolongo le upula e mai te tonu. Sau noa le whai whiau ia i lore lei. Ia whaalo le le. Ai whanongo te le mautonu. Ia te wawa, ia te sis whai whiau e. Eo. Ai awa lava ni e se tātou e na te fuaina, e nanga e whai lava si na tō tā mai Yesu. Ai le whātau e nei tātou i ana au auna. O ia le tū lai me iei, e whainga venga leo le wholofola le upu. Me se whainga se senga le tino ma le tōta pa ia a Yesu Keriso. Me la nai hau pe tātou, mata alia e se mirine fa pe tau lava mata alia ia mata to fa lo wala vai tangata ai vai de up ai Yesu ia pio tu langa nai nu mo
tau e foi mafau i pe funa fa so me dem tangata po kalambi ia me uma lava tatou tapena pena tatou matua e foi tatou ngalvenga o le tatou tapenanga ia o le tapua inga lava tatou i tatalo me se foi tima inga awane i ni vai fautua i whanau ia le lei mo latou mo le lumana ia se tala nai no Malo te le fo ia a whaataria fo i so tai bai o le fioga tai sili mo lan po kalame masani ai te le fo ia o fea ua fai e tapenanga lua a whamasinonga ma sea wola auli lena sau mo lia mai tato po kalame i nei te le fo ia le alava i fia tuitu ia te pea le malo le atunu fia whalongolongo pea po fea o fai e ia tapenanga o lua o lom ta upo ia ono le upule fa mai o se o lauti ele ai ai no ele so o lauti al mama ftanga i lungo fina ngo me e lungo o penga te fai lani ia le ala we pesidi mai e po fe o en ma fina nga ma sunga ia lauti ia paulo me le o lo ni le temine o fa longo wa finga le ka fianga pe pa malang ia o whanongo foi wa whaasangko ia nunga le miti ia o whanongo foi e sengi whina le i asparele umba pe a tare wha ele tare wha ia o whanongo foi ia i whina le mea o saisai ai e sana ia lata i mori mau whina le ia pe so tai foi mori mau o nera na batu e whamitana whina na lua pe sidi ia le foi whaafonga le maru le tunu ia ona ngalena mai lunga tatu tana no fira so nafi fa pia mai la to man malo lauti ia sa u sisili o lean mele man malo lauti fa me man malo lauti lo to e toro fam snunga to ya yuni ma ia no fole ma ia fa tai fo ia i mafo fanga fo ia nei tangata e me o man malo le ai famam nama tu pe man malo pe o man fam sno pe la me le we te mi ne le la le fa me ne o to fam sno ia o to fam sno e ri fe fam sno mo le man malo ma dia ai pa me le we ne e fa me yo fa i ngai la au dia fe fam sno fa i ngai la au ka fi lang passport e dem fa ko fe lo ai sisi me o ka fi su ngai la au o fa i ngai la au di le ha sengi oi eu tô vai se tai se tu não era sem olha ela menanga sengi de kai fongo al fas la menanga sengi olha ngo makwa kali kongo fam sengo pepel que foi o seu aku kai pe de se di finga di e su aku ngadu ni si le ade ka o ko de fa e ali fai danga so sangi foi a su foi lai o si va me america de la tataria tu si le nu ya la mo sengi ana makwa makanga ni me sa mo a fa fe a pare bien ka ka di sengi fa fia e mata mamma wa singi mai pare mia so kula fo ia li si ba nga fina e fa sanga la kala kai mo ma no vai ka mai voi no fa mo singo le pelo ni ka e ke fu la kala ka mo ma la ku te pelo le mo ma ia ma le si na me fina le wa ka fina le sunga ya la ia o fam singo e le ma fenga ko le midi e lo le ma fam singo le pelo o me uma ia fa fa ia ngai laudi mo to fa mo ma lo laudi le io le fa ia ngai laudi me fa a le fa fam sino ngai pa mo ni ai do a me ia e ka fa ma ia me mo o le sengi le ka ko vai uma laudi le sengi me mo in mena e le me pelo ai nu o le si me mo e vai lo laudi o la kala kai do ngai body mau fina le leo ia i firo ngala va qua loka e misiro le sengi loka lo lauti e mo no la ni wa le fakara ngombo ni mau loka vai me mo tanga tsa pende ya lisi me ni ai mo foi la ni wa lo ngol social media to fa matala me fa pe e sa loka e loka va ka karina fa msidonga o le fala ni o to ia le au fasa o le fa tu la uri uskai nga se lava loka lo ya me le nai fa mama le la wa sini mai ia
Lao te manamana, e te tau lava na aru whai whamasino. O te whialu i Australia, i le whai lau whamasino i Australia, a mai lau passport. Nō ngai na whape mai whamasino, an mo ko hape pelo ne tangata. Liki o whai Australia, liki o whai Australia mga ala. A whai uma whai ngā aver passport e whepurea i sau e konga whikironga ma. E kakau hoi ngā mai loko passport e sau e Australia mo whamasino ngō kore wha. An ma ko hale kalkonga whamasino. Mai, e whawewhenga aru o e kari o pe pelo, a lewa loka o e tumi nei. Le mena nei, o le tau whia lauri, wa loka lauri le vento e aru sisi mea. Tane nofo lava i o i Samoa, whate tarina na whamsinonga. Le ala websiri mo le sau lauri. Ia, e lesi whiau to le whona mea. O le mena i e whailoa tu i a Samoa, le pe pelo lauri. O tau o mai ati ngā tau roto ma tau whapea mai e whamawalunga to le whoia lauri. Ile ai, e whamawalunga lauri a to le whoa. Lona whamawalunga, wana sauwai nei Australia e tāwhi po kalame ta māmati nā mātua. Io ari ne tangata e sau e tāwhi po kalame ta māmati nā. E whapea ngofo e whapea, tu lewa noe mai ka awhi. Ia, ne ana mo manela na o mai ne, leo whea tō mei tātou whamasingo sei ave o tō tō pepero le whai nei. Ai mo musu. Musu mai o lauri. O tau umana i ele te wharongolongo mai a lau whasa ia. A whape te loa e o e whai a lauri. O mo whina watu a nafi ma lava i aso mantua o whai a lauri. Paisa na fuafuanga i whamsinonga le Australia. E whape nāla, o le mena te manao ai. Tau i a lauri. A whape le o ia na whai a menei. Sau le lei e whamamlama mai le atunu. Tusi mare tusi a tole fua. Whamole mole. E le ai ma se me whape na o whaia. Ina o kangole a lau, nanga lofa asanga heru nunga le bidia. Ia rau tau na whaia, tu kanga venga whina le whaama namba le tudu. Nanga lau e whaasanga heru le bidia. Ia tusi mai tusi a tole fua. Tusi le lo ia le na tusi ei. Tusi mai tole fua, whamole mole. Lau atu lau tusi lea. E le oa, ai tau malo swafa le wari ia. A le ka ua mai swafa le wari ile inu. E le de de maro lo tole fua. Nanga le sa ili e tole fua. Po ai wa whamale anga le whamsinonga. Ia por tulanga na iai, pero le tulanga na iai petalia tula fesili. Le au te whataritari, ia le fuwa mnawa le lao. E rawe sa moe tau whea lauri. Ai me se tangata i o whamisnonga. Le mo ko le whai ai a lauri. Le mo ko pala ai e whea lauri. Ia, se lumai nā matangan, me le fola atu ia so uma. E le ma whaintou tau fia to le fua e whamanatu atu pēa lauri. Lona pe pelo ren sa whea Australia. Pe paia, le iai tamai tai palemia o Samoa, e umana mista, tusi mai iai, o ai na whaia mea nei, o ai e tua nei mea. Le mea nā, le maa nei, le mta upule. Umana whamistonga i o, le teimea papai mai la hauri, e whai dawa le whamistonga rea. O te whatari tari lewa tole fualanga o mei a le fia mana o ai. Ngofo fuala vea fuanga le whai misa. O nofo fua, whai fual pokala me ta māmati nā mātua. E ngalo i tangata nei, o le hita talo le atunu mo le pokalami nei, a warsa i dinga le amitonu, ne alawa tato whinau, ia ne alawa tau o whamsnonga. E ana, e le lawa nā me whamautino ai le tau tala pepelo. Ana mai tau te whai lawa tala pepelo, ma lesi mea, no mo iloa o mai tangata tau tala pepelo. Ane o tau o ilunga mawhtianga nei, wa man lekpe paki, wa man lekpe fas. Ne ala mela wei nei, to te muso e tau o tau malepe. Ia kaulau ko ka pe a whape wa. O masofa. Ia pe masofa. Enu, e pe o tali atu na lo fisi. Sa wai no pese fo ile. O no, ta mai fai la na ta vale. O la na ta vale, male pelepe, e male pe. Ali si mele no fa non va. E ai la na pele. Me se fisi pe de fiona tetesi. Si mele no fa non vai le sonna. E fate tali il fono fino a poi me la udi per me la tu ne fono le ia e do ai to iva le suile la le la wat le la me no fa no mai mente vai te de pe bla le sa na me ai ma ne foi de fi fa no ta ma po fe wo oi de na ia fa no fa pe wa fi fa ka ngal sfuru mo ka nga ia mo le aku disco fa la ku va nga ko lus furu ko le aku mar ko iva Dongo vinga na iu. Ia sa ore fiona te sit. Ole mele la tupu nei. Le lo por ko fale la le. Minga afa pe or ko fale fie me. Lo winga sfulu iva fie me. Su valu ia le ko inga. Ia sfulu ngol vanga le. Se fai fo poka la me na fi ai tu si mai fo ile sta tan ma to tus. E fo fai mai ia.
O lai fola mai fai gei le fongo. A le afe feo ai mai isi fai pule e ngai sa vai. Mena de sa mo ta mam tina matu. Au ange koe kari kongu sesi ne tanga to lauri ora mo kwa sifio pepelo. Ya, I fola ia nga kama ia fasalau ia. O mai e kava pe fai ko cavalo pepelo lauri. Ele ai se pepelo e o mo pepelo lauri. Ya, al pepelo mo lauri. Fa mai lauri. To te mai no sa mo wa ma ai atu ni for tu la fo. Ole me mo na fisi lo ia tia. Aba ko mbale video. Ole fisi mo na tato e va lauri. La le vingo no fa mtalanga. Ya mo kwa fefe sa. Ya, o fai fo fefe me al mo kwa pala ai. Lauri, ya de bota o te telefone, no te fa tadi pe ta fam snonga. Fia fa fonga pele mamaro de tunu. Lo fa no foi. Wa kan tau kara li seri fa me wa keda nga kupe wa. Fa no fa mai o kupe ai wa hadu nga kupe al fesiti. O nga fa ko fa ru nyoku. Ngai alwa o fa al mesiri nga bakanga. Ele jo nga ngoi ko kongi. Ado kangi ala udi wa adu o kupe. O ke kangi me nunga po kala me le se fi fa do wa. Ese kanga ke wa adu kupe de kusiere ngoi. Ngai ka on kwa fa va vale nga ka. O va vale. Ya, pertu langa nai nu. Longo ku si usonga. Sa o le mele o sa o ila o kamba nga ko le fo. Sa o era kala vo ile. Ele le yale poko ele anga fa fia poko. Le ai. E mai mau karanga ave ai. Ku e pe vale. Ku e pe fa vale ai pe tinga ku tia o mai longa i uma. Le anga longa menga fai. Wal pa wa mele fi fa ka dia laudi. Po o ia nga fai menga. Pa wanga. Ai kali melo laudi donga ia. Mamaro laudi o fa sanga ro de buri ia. Ai de ma faingo fa sanga le buri ia. Nanga de ngila ko ngo kongi. Se donga la ka o mai laudi no kusi. O kanga kanga kusia menge ko le foa. O nga mama le lo laudi. O fa sanga ro le buri ia e fa umai ma ka puria. Ia per de singa awala mane foi fa fonga mai o le fa kali a pinele. Ala lo vai ku di seri. Wakangi kau kala waruang kupe. O mo tangata fau. Ia anga e venga kupe fa ka o so nga fa le ngo fo isa mo o sili to le fo. O fa le fa le ro fa. Le fa le isa mo e le fa le o ska dia a fa pe o na inga le o lai mea iska ka ko le fo. Ai ona le te va ia tu tato te. Al mea la le o te fa tu ai nai pe a le itu ma lo le fa sa le anga numero 5. Awalava nei mau sto palota ia vui mangioka le ai se ko me mawai le se lumanga ai awale o me le fa nga ka fa se ka fa vale ia mavale a kwa ia le skingale le ki ai long ko lua ai ngo fo ai ia o me nga pa wale o le ku ai nga o langa le o lai o kilo i fe finge mawai le mea ai le alofa fa maongi ai ia o ko lange ke wangau se ko e kis fai ki mai tangata ni ele si usually fai ki mai o ni e vina ia la to mana tu fina le fei ka la tala le fet a ko fei ka la tala o e fai ala udi umar ko vika mai kali mai lo la udi de nga ia a nga i lo to le foi tangata nei ai de ma fai nga i to le foi la kuskala nge te i se longa la mai la udi swa fo tangata nei e mai lo la udi ia uman ba fam sinonga malau te minei la ia malia o to te le fifia pa ta ua ia a ko war lo fai laudi o fai laudi ma ko war lo fai laudi o le su e kanga kanga ko la me le fifia ia la me nga la nga sau su fo por kalamele ia ale la avele ia ba ia le por kalame ele por kalame fo e fa wa ia so fa fia pouco ati ngare loko ade fai show video e do ai nga ba ku de finangalo le tunu ia oi e mai mulke me tole fo etali oi a sa o valo fa tai no mahalo a le vi inga le tu ai mo le tu ai lo fa anga tau mi el fala e fu ma le apopulsio to fanga le mama le tu do ne fo iaso la ngo balui nei le tu o to tonga tinga mai se lava so i fu ma tu le mama le tu no o va tu le fitu se fulu tau sanga so i fu anga le tu ma wa pe le to malo sim fa fia ina to so i fu mai se lava se o tuangane ia le ota le ulua ia li itapono ulua atua te alofa te le mo o tuangane pese le mo o tau liu mai o le fionga le taitai sili mal por kalame. Lauri!
Se fuluma le tasi minute ua te ai nei leitu lai lima i sini au se tālia. Le vi ingo le atua, so i fua na tapenaina le ekalesia katoliko, mai si ufanga i fale la tai pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Tanuai le wa mafuta mai le afionga le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o le tula fono, fo mai o le polkiki, a o fo mai fo i o le tamau ainga. Tai o le vaenga whai e pui ia taua tangata Samoa. Lau susunga tuila e pa o e lua fatia lofa lupe soli ai lo fia ngā lumale mana na ioti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi maa lor so i fua manuia le nei tai a nei tu lau le fiafi. Maa lor tautua atu nuu. Mai se lava lau tautua le tua. Ia e ala le kalesia katoliko. Ia mai si fo i e kalesia fo i e te iri puai. That's say Maria le lo fatto di mai. Maria lo stato portato. Sei pamolero fiote te. Se o toi video tu la vai e pe ne o oro mai no telefoni. Le la koe video ko te mingai ngai pe o olo mai ngol ya la video. Ia fa malo lava le ona sai le malo stata watu no se to tau fa le ya tu tato telefoni ma le fionga tai sili. Ia fa ngaso solo pe tato po kalame ia fa malo lava ya te o tau le fa tu ata mafuta mai foi. I le tato po kalame nei tai au. Ia enu le wai no. Te sita. Ia na umana ia mai tai dava. Ia fa malo atu le voi tu la fiafi. Ngai le tato nangal nei fa sama noa mol atu po i le patalofa ia la to uma ia mawalunga sa moi on kulang palupe o palongolongo i le tato talonga fa sama noa Maria da. ia ele al ni aso na tu Paolo la le tau Maria da. ia o se ia fianga vo lea e man tu po o vai tau nei o pa ele mai ala Oi. ma le fatito i ta ua ngo toi va vo nei va tau o sia maliono ma va tu americano na matue manu tau ala tu nei o masino soi le falda to tele ia teila na mali ni wai ia ma ina foi ina ua foi mai si va ave la to na ola fa tena la to foxiai la le pese fa to pa le ua vene kato pese o le goodbye my feleni Maria da. la to na fa tena patuina le pese na goodbye my feleni se la male Isaleia a fiki le voi la uloai fiki la ko de la tu Isaleia le pese fato fa ai o mai ne o le finau le fiki matonga e va te le pese na tu sia le tonga mola no wo fiki ia ai tu si fa fiki Maria da. ele la wa le mo pese fiki o le mo pese ai voi a tonga ia voi le pese fato fa bauli la to au ke le lola ia ko aborigines ia la to pese fato fa Ala ta penga mai la uri mal fast pese ala. Tu no fa fonga da tu. ia ai le mana ia vol tu sur le so
E tau al tato por klame mo danga vo le lo. Al kusila le sto. Mantu fo tu sul fe matuai. Pai tau salamo. Ia luala pai tau ole tu sul fe no fo cornito. Ia mantu sia luka. Ole kusila luka. E fatto tonu ai vo le la uma mai ai su una filfilia le tu no ora o va ai o uma na o fo mai o te kama te keru ma lo vo le fa nga o te taia o ya kopo mai ole le la o fo mai le taia walu le po ato te taola tu penga le chanel le sei e ava voi o mena le au tau penga e kakao le po penga e le kakao le au e sa kuru valu la fa yo o penga sai ai te mina o penga le ngolo fiso tu a olo i po aso to lai o yo aso yo e fiatla sto lai ma fiatla su io mo tao su valula o falau a makamaya o le po te alwa tao penga le tao nga penga le fai lo kusi le se a kau kai mu le ama vo le e nga uta mai o solo le mo lungo ala Maria da timu o ke ia me vo le vai ya o ia ala o ko lungo ala o nai ana mo mai sa mo te be el mato ai nga wai le kile ko mi nga kai ya ole pola e te tao e mo wai a lo la tao na a malo le tala le e sei amu ma yo isi kai mi pu fa le o penga wa so le malie e lo qual malie ai lei a ma pu fa ai ko ya ma le tu la la na mo mai lo penga le isi kai wala bla de rungo le au nga mai vole e alu va so kal kala e sei am ko ma sai sai ale winga la nga ko nga tango kana nge kau pengal po ako e okula kala nga yesu va ko la ku mai ba ala e mai ko penga kala ma pulu alva apekelu e wala o ko ku mai va yo ko sei ku wai ma pala un mai ka e ku makata e o malonga la un fa ko ya peke ko ku le va ya va o le loco ade me lo peke e walu le po o ka ma ku tenga ele ai ma se me se ya pa e pe pa e su ku va o le loco o le vai la peke e ma quale mal malama e su ilanga ya foi kale kale ale o fa ya ko kai mile o le ya e a de ko su ku penga le lo e ma ku la bo ke ka va ya ku wa ma kwa ba mappa kwa kele e ko va au mai lo isi va ko ko so so
ua makua kelekele la nga uma ale upula ai te kelu le fai ai su walu le po lo wenga ale ka wa ku ya yesu se ya nga mako fa ngoka mako poko mo beo o me va tengi kili mal mako el mako kaleni so le winga nga upo peke e wa kai ala ko ya lo ku se me fa vale mako ngale ai ya ai ngo e kala me la mako fai e fai ala male le kalko ka upo peke ai ke wa dele la nga so sta o mai peke todo paco ese ya olva bem al mele é da colores a maca com ei olha de outubro au pai vai pango ngota bota ngata ai re ko pango ka mogi ale winga le sunga ya le ola nga bala au ya ka ko ma diela ala nga bala au ya ka ko mo me os ka la le voi la fa mul ya la nga polo yo ko kala le fa mu ko mo e fa mu ko mo so diela Ola nga winga le ola nga pala nga tainga le na ola tatu ia stoi kua ele stoi kua nga ele kala le lei wana whata tia mai tatu kia lai ma o i tonu ai lata ile melea ia lesi nui hoi sa na ele samia le o kalilaya oi foi le foi ele tala inga lesi tala inga Yesu ai o tuai ia so o Ioan pa longo ai wa o lesi nui le tu la tale ole nungu na no foi la loma ko ke le o to te lo tenga te no foi o trata loma ia ta fanga ole sambiale a Nazareth ia ila masangi wa me masangi nga la mai su ko no palma o sila me masangi lo pe su la ngai o me ko ke le ka kal market ya ona avio to voile o su la ngai e tu moela mal au roma ai lo le la ye le ko le no foi le o Joan soy proprio nel partito la o che su che lì vai le fe au mai Joan la il dede ya oye Joan il mede ya su tala ya na to tele ya le lo ya wai em ta pa mau fa solo mai ai lu mai capelao ma fa solo mai la lo isinu la la wa Yesu ai mo ya tu lo le fine lomba o le to lua o le keno de dai au lomba makani alwa kwa fa pa e vai ao Yesu isi matangi ma fa ya Yesu le va kulang ka bobo e pepe
E patu le su e te talitonu an pai ona o fa maloloi. E me lo le pina la o te talitonu. E fa malololo yeso. A o le e le kokonu le o so o Ioane il Baptista. E la ala o malosu al malosu la o fa solo la tutala. E ka o filo kokonu ya. E va un malosu si fa il mato si. E tu vai auto. O mato o so o Ioane. Ito masauki mato mente au ya le fai tuol fe au na mato sti e balu de lausi ole sti bombo ala e mato no fu mai mato che sta i tono vanno Ola e o le matu da tai o mo te o pau o manu. O e te titi e tere o kulele. E la ile. Ma e te fia te sau e a poi. I nune e to te neile au mau loa. Ma le au loma. E pai atu loa e tu walele. O tau lea tu mawali kalte mo tuai. A tātou tangata i taia. O le tua na o i taia. Lei se o le tua e mo tangata umai o ai le uloma ia o ai tangata nei. Tangata no ese tangata whapapau o whanau uma le tua. Maria da. O whanau mai a kama e wa. Mai o la o te aulelo saua i launa. E whaola mantala le nei tangata uma. Lala le nā. Maria da. Ea, pai lolo o ia le lau mato mablamo fantai. E la mato silo no noa. Tu le su le al silo no. Pa mato tanda. Ala mato ke aga pongia ya soma. Mariela. Ma ko ba ba. Kalau aga pongia ya. Lau apostolo mauso. Ia ve, atu lele sao. Sao to. Vai. Ole tu manga le na yaso nei. Ole ana pom. Mariela. Lo iai la tala inga. Le la tala le. Ole o to falongo iai. Sili atu mai lo lalpo. Mariela. Ole tala inga vai ila lofa. Ele fou ole uai kula pono alo toma. Ole lofa ile tua. Ole a tanai. Esa mamala mati. Ya la tala le. Ia o mala mati. Olha a matua patusa. Ini asto. Español fa poi ponga al patu apa yama. Ona vala aule ona wo. E mai la te fia patas. Mariela. Maka mapa patas. Pero se me mata mo. Olha Sofia ol fatu apa yama. Ai ana popo. Ayo mai le bala ulia vai ai. Ta mo mapa nela wa Sofia.
mai no to waina ai ve mai ole matu te ana pon Malo. ele se me le na mea e fatto ana pon ino wo la so tu este ai le fatto apaiava le tengi la na o te ana pon ya ina ia marmala mati ni te au ele mafai ila utala ina fou le pa ya e fa wau pea le apo le masana ni tuai ole ana pong se yo le tainis e fa malusia ai ma falo te le la ke au Mariela. ia ole a sigi atu na tau ole na nai lo le me tuai e fa te ole le mafai o no tuina le voina o ese tamu pa'u wai e pa ele me fai po ona o mai se pasi e po no ai se matai ole o fue tuai ya o i to wala na pa yai le ale ngole no ti te ria le no ti te ria le pa yai le tala le ani le la o mai se vai na e tu tonu o le fos al tala tolna ya ale tawai ale pamtaranga le mo tato uma tato uma ma tato uma o ostava ale ai mai vo ki pai i tanye te papatiso ai wa solo ese le masala lo wa masala também ia ona e mama le ona le o mostava la le si le vai ma o tutto tato uma o le tal nom tala itala le allo tal not la ya to lua il tala le on le o pati no na ma ti fa poco maiana ya o na yo paso se te malanga ai ya ana foi la fai de lua tala e awala ele cho awala ele cho a foi la e play foi de lua na ya no un vokwai ele foi sa fai na ole malo wa ya ku ya le ka tampo lo ka okay di ino le tu ya ola foi la fa ya yo mu ya ina ya me pese mai lo tu wa kini ai na bawa lo pa mangya pa ngole upunga le ngala pe tantia ole kwaisa ka Mariela. Le kwaisa ka o pa mangianga le vingi mai le le foi pa winga ina le kwaisa o le tu la mai le ci fa winga ina le kwaisa o le da lofa o le lofa through the grace of God ya le la ka ke mangia Ke loa la wa fionga tai siri. O la me fa wa o esa uno. O fia la vai la tu si le fa matala mai andei. Le anga sa o fa matala ina fo ile son nafi. Le anga sa fasili mai e si to ina o tato po kalame ia tea. Po le a se manatu mea nei o ana pongi.
ua whaatangi iao le ikalinga le wala au pea o la uli i ana pongi ia le lato vaenga. Ia ka umai aso e anga pongi ai maso e. Ia au ka kokau ke le anga pongi. O na o mana tua ina leo le tala leo wa e whaamatala ina ne. Le anga sa o whaamatala ina i lea o ngā sa o whaia o ngā sa. Ai ua ule i loa whaamatala le leile tala. A o lea la ua e toi sau noa iai. Oka, ia lea li. Moe. Pale tala ia le nao, tala nonga le na pai. A o fio ngā le li. A ultu ua le ana tong. Ma lia la, i oe. Pai pea, manatua voi la, o le winga o utonu le upula ana tong, o se nefati ngā e te whaia. Ma lia la. E fia le matawanga, e fia telele iai i me whati ngāia. Le lai mapuai o na whaia so ala pong. A o te talenga fo i a Yesu, na whai o na soa. E le teimi fo i lea o mati ngāi lungo le bongo o te te mani. E te kau o na tau talo mana pongi. Ma lia la. O ngā to talo e ti apolo. Pato talo e ti apolo. O na winga e tawana o rua meia. Tawana o rua meia. A o le mawalunga me uma o le alo. Ma lia la. O le silia me uma o le alo. E le fo i se patu tua gola. E patu meia koko. O le fatu tua e le ini ngā rua, o le fatu tua e mate. A o le winga o le upu. O ngā rua e fatino i le lofa. O le lofa, o le upu. A ielo na tino. O le tino e fatino i ngā rua. Ma lia. O winga la e mukua leo ngā akoa mo takokua. E le ini ngā rua. Ma lia la. Ka mai ai i se fionga nā le tua. O le fatu tua e le ini ngā rua e mate. Ma lia la. E oki, ma mau kaimi. Ia. E tai tutusana ma le na whaatino e tā vita lau whionga te siri. Le ngā luai whaatinga inga ia manga pongi. A te wale tari mai le tua e le ai. Ia na te sawa e ai tawa. E mai sea le mele ka oko ai, runga palpala. Ma lia la. O isi tangata e ngofu masasa o lako paku e kuspa. A o isi e paku i a whao ai alu ka oko ai. Paki ngāre kingo. A o isi e paki ngāre kingo i le reko urauga. Reko i kango le pia. E tasi na mea. Ka ofi urauga, ka ofi le pia. Ia ka ofi me paki si au. A le tari dapan awe le toi a tā vita, le tari o murianga. E hoki alka mai. Ia, hoki alka mai. Ma lia la. Ia, pe o mana ia foi whanongo longo. Ia, o mofu se le songa te lea ainu u i. E se le upure wha mai i di pu, ia lea. Ia lau whasa o mea di toi ina. Whai pea, a ua de tu ua. Whai pea dang pongi. Ia. A te la wa umatwa. Mahalo. Ia, o le mua whafunga foi le maru le tunu. Ia, matua to tere da vai, a tamam tinai, fia da vai whafunga. Ia taratala le whionga pa ia le tua e lau whionga te sidi, whaftai tere da whamunia le tua, ia te oe le tūlanga. Nei o le melen matu fia sidi, whatari tali atu. Se ua wa ai leo tunu o mai lungo penga te whailangi. Se ua fia pale mia la auri ai musu fia mea du ese maninu foa. Ia, whaabai le tūlanga foi nai le sau noa mai o le ngoa matua ia ale. Se fia me, whamawai mai ia. Whamawai ia. Ia lea se le sida lo whionga le taitai o lo whapena o na tato a ngai a whaatasi mule atunu ui ale tamai tai palmia. Pei fōringa mai e musu fia mea du ese maninu foa. Awa fia pale mia le stunga lauri. Le watau a nau whapena tō fia le atunu. Whawhena whainei mero whionga te siri.
la ile wala ya la o ni pai ai re pai ala ile wala ya ke ia pai ai ole me mawa ele wo ya no pai bo Asistea se me la mkanga ele ya me sa. Madia. Apa yang makamaya penga malo se le makwa. Ah me se me fa la inga se e kula ya. Ale pa pu na le. Ale en payo no fa ele menos tupo ele tem que levar lua o pa u me ba mana o mato felo o malo lo le o mato savali ya malieto e fa pa le mio lo il massimo sistema la lua e fa pa le mio lo ya e to filau o sui parmi o le lai ma to te va il taio la spotlight o wa le piatto la sfogile na di vai le qua fa misnonga e solo io il topi pale mio vai e ho lo tale in la storia non sto e non mato forno il mato fuoco e il mato forno non mato sabali e amalito e sto filau mato tutto e non pale allora dopo non me la io ole tu de la mato tu ole tu sta ole tu non me la tono palme allora winga e mangaya pa wo pe mato ai fa tal cali le al malo e lo con mau fa lo pa local o io su io pa o le tu langa e tu la mai o ai ya voi si ya ona fatto a su yela ate ole paire lo ai solo tu lo e alle lo tu sul malo nate e longo atu oye le fatto a lo to un mal fatto to ya tu pole e le parmi o mai lo fai un pesen pa un gol pa che sia a cupo a me se lo non fai malo e pa co io confino ti tiro la il va e bawo mai na se mal angal bea le tu pule Olha, vuole un pure mai lau. Among la tu mai ma lai ai. Ala to tele. Ya va pela quando esse dia me. Ormela na ton fai. Tanto que lo poi parli. Mo ide dei. Aveo la audi. Ya fai lo. Aveo al ponte lai. E che non la tapia ai gole. Fai la to, ya fai ormela ton fai. Ormela ta wai le. Mele amelau. Mal tu vai. Ai non parla della. Il la non fa mai. E poi non se ne va bene. O se parlo tra
o le whatotua i nā. Pautia me, laia fia me le pau. Le paua. I lalo i whaai, e alua i loa, tautua le ao malo, takapel pana. Maria daf. Ta voi la e le pau mai lalo peti. Wa ko mo mai pa le ko le ye. I deu mau le atu. El melan no de ye, ne? I Al melan el mucho tiempo fai el melan. I El mucho foi la o fai el melan. I A o mali lia ngo fo foi te a pa pe. Al kula ngala. I Ele kalia mako. le talia ina la. I Ele kalia mako no fo foi pa pe. Ma pe ele o ka ko o se malo vale. Maria lava. Maria. Ole nga yo ingala le e avo e makala mai a mako. Le la mako le e avo ave. E pa mesnoma. I Maria daf. Wa musu pia me ave pa mesnoma musu fo i ala u ave pa no. Quel kilo la jesiku. E lo le la ko le me ko fai an musu fai. Maria. Ole nga yo ingala la fai fiende. E kuri se la. La el pao fiende la lo kula pongo la le fa vai pedir melgala la esa ole. I Le melen fai fiende. Le melen fai fiende. Ora muri pe kula pongo sky kula pongo. Maria daf. Alu pa malolola uli. Mercapenesta. Alu e kario nga moria. Mo i Asao. I Ya, monene. Ale sao. Ya, upate nga ye la. I ole mel un país siempre. Wakale pele si vai mal kulato. I Ole wala dikene vai nga kau nga ya te ya. I Kau lang we se vai nga lu fik. mo Ye pai pule, ang pai lang pa wa. Ole pa Maria. vai nga. Ole wala ba ye lu fik nga ole skulu di. O sorry foi lá yan pa vai. I Ole mela pa le la o soli la o fai ya e muli il culato le lei ai musao le voi sao il mako vai le mela le o copu o soli foi il culato la le me o le fai lo io che fai ya che ya Wale muli ia fo ir kula fo. no wala e via e ka ule culato io le action le mela belao ai muso io non io poi sono culato manga de ufia que se pa. vai la il coche mio bene unica I ale kulang la ale unica ai la ma ko ke lo le ya e ma ke la lo con il mocco fai sempre I e ku fa ka sil va ngale pe fa yo ko me la de la ko Maria lava. Maria daf. I ora ngale la e fa ka ke le ma ko fa se la yo con il mocco qua vai me lo le me e afo e se la ko mala ko kofi mu musulo Maria lava. o ku fa ka sil lo
ngai la ole pa wa mo me ole ole avo Sori ko la fo. ole ko pa le ku le la wa na ko ngaku no pa ma ko ma yo ma ko ma yo a mai se ya voice capale de kula de famous no apa yo le ko so kula po ya la au de le ale po ko so kula po ya Fia me. Fia me e ko foi la vai action e ko vai fia me le ko party ai o lo ina ko pai mai le ko pai ma dia da ko mo mai le ya le mele o pum po mo meio o ka Ioi. ko ya ka kano mai ale de ngoma ko ya ale fie me alo fa mai pa ma vai mai se ya du ba du ya Ko sa pe o le mele mo ke ka wa va ai ku yai. Ele manga o ya la u le fa ku se la fo le fa ku ko inga. Ai manga o la u li ya se sa o ku ya la ko kai kai al malo. O inga o kai kai pong kan malo. la e mga ku fa to la u li mala ko ba e o ku ko le pa mia ya la alo ku pa pa Trump la lo fa manga lo umanga sala yema pa nga kong ala wa ya kula al pa Trump le wa hapo o fa ya ba ngala amang ko po e sa kula po nga bili ko e sa kako Ali la. ko mo wa mai la al fa Trump le wa o fa ya ba ngala ya o le te atao ke mafafa ya o la uri foi o le HRPP sa yai ya o fia be foi o le pa ku le vango ya o lopo ma se pa o le tau tua se mai ya ai le pa voi do atu nei le mata le vai ale la o ki tilo ya ale ka kong wa kong ku dai le mele Sui palmia? Sui palmia. It's come over back. Kalau ya bapak oleh apa ini? Dekat ingat balok. Walau sui palmia, sekarang. Ya pi kau feel lolo la ki pelo wali wa pako a o kembe ngadu e mo kwasa dia dungal pala pala. Ya wapo. Ale meleku. Ele ya si kawama. Ioi. Ele ya si kawama. Kuso umban pa le ko. Mo ide de. Ale kanyi ni nga ka pa le ko. Wale wa leo ka ko dia la ko ka fo im kwale ke Ma die la. ai mo ke ai masekia e lo ko la le kai le me e ki nga le po ai fa ya o le fisi mai de ia le fale tua fo ia le fa te ngai ngal moto sa mo vi ngale tua I lo fianga te sidi e fa mata e ma fa ina to e aluia la u fa nga palota da tu no mai se palo kale ki ale e no mo na fam sinonga I de tu la fono manko le fa ia le ale fa ia le nga palo manko le mele masange ele ya ska ka sori ka sori kula pongo e lo mo pa pa ni okay le lola ya le kula ka pula nga lo mo
e telefone ni whamasinonga kura me iai. A kongo fōi, o kulapongo. A whai e ke o mela iai. A whai ngā koukoutanga e salputu iai. Whai anga e ko tau che longa e o makuri lima. Ko ale mpaila. Ya, pe o le manatu fina le. Ai te i vanga ngala, wai le vatia. E whale ko uma mawopau o le kumala. E le vatia o iai ia kuivale le kumala. E le vatia le aki ngāra mai ke le maka ngā le kumalo ai sanga palo kai. Mo ine nei. A vongo pa longo ia le ka ma ke pa masimo. Pa mai le chico i sasi. Ele anse se a se sua pa parte como la como. O la uil malepo. Malol ko imale. Les ko va tema ua pasai va misonga o ko pa rupe se le la uil maleko. La le levo ku i lungale. Al tal menge mo sigi pon kalai. Wa le uil pa una va. Va ba ya. Al oi la pa rupe. O la uil ngo va pa rupe yo. Madela. O yo le la uli el mali. O que le lola y ahí. Vale, ven pasa me vamos no. Vengan a pasar lo que vale haga pa. Ya fai. Le anga fai va le i ma video le whakakan wanga nga fai da so. Da so na le i ma to video lava. Ya, ada soli tu la fono ala ki lo fa longo ku lava. Ku la fo o polo inga. Ya melanga pa le la mo va o pa logo o país molia pa pop. O loco o suruongo ya. Lo suruongo ya. Bauti no suruongo. O alo lo amo pa popo ku pe ya. E mo ya gale leo pe a paiter ni tot kula pongo a pagacho. A pa kalil fa musmo. Wan paire leo pa inda. A le vola na ke pa ka yai ya leo. E pa ya la ku ki. Ai ke pa ka ya fo i pa ya fiebe. I longa ilonga tinalo le tawanga alu ya la tali o va ya no kuai ko voi ya viande ma ko kulo loko ile bele ma ko ke tala sai ko pai ala ma ko ke de kali voi la ya voi son kula pa a fai la e fama vai a fieme por mele ngau vai ya le ngoma kwa ya ale ma sunga ya laudi fama vai fieme a fai la fama vai fieme ona la skola nga vai de la palemia lo la vai ngale mana ko le la fiel ma lo la lo va vai ya ven ka mo ma fi a pe ave la ni che la ave la ka sa pa ka te pa Madela. sa ko ngala nga pa lo e la malo pa lo e la malo activate lo la malo ko pa ai o negi ki ya mo ba po pa lo ye kampia ya a pio le manatu fina le
o le safa le atunu ulo fo te si ia ele alo ale te sili ia na mato vai uma ino sili le mida ia fia me ana tali mai fia me pe se me o tupu o afu o me nei le tanu no tele media pe se me o tupu le mo ia pe o me na le ai e mato fa tai ai le wa anga ina o fionga ma le van fa fai la si ali si wala wala nga le wa safa le tunu no fionga te si nei la ngona nai ale tata no fa sama no fa fionga le tunu ole e tawale me ka ko makaiku mo te de ko ba tua voi me va pende wa mangi mo pio ngale ma dia da Soy más visible. O ka para ngolango ka puta. Mali la. Ole kuala ya ele malo su malapa. Porque o mai ai ia mangaka. Ele tinha ko una. Mas você não pai foi ana. Ona biso ma o ya pirme. Lo ko foi uma pai le mercão pai. Almera al kuda ko man tua go ele vai ngalo ya tato pa con wale o vai ya yonga e solo yonga yo por poco polo ele esa mia ele wala pa sa ai ko pale ya o leo manino la matarvai tato fatadi pe na sa no me fa poina foi la o fa fonga moto sa movi ngale tua ya tato on sa im fatadi ya o fia me to tasi la bala de ye de ki mo ta tala me nei ya pe on mato na va vai tu ya ai to tu ye de o fonga te si ya de o manino le pa ngale sa mato fatadi mai ya Dadari umi e alu kamale ai ma yaso bo va yaso pe kolo fo si kau kosang fo. Kamale fa pela batu ne ye si kilo fam singonga ne me po le an me ye vo fialo da tunu. E vabe. Ko nga retil mako. Ta mga ko retil la smo fo ka wai pula solua. E a faila si tele o tapela. E la ko kolo mai ai. Il va to ne? Ya, no vinga nai di tu mawa mo maseta di fa fi nai. La se te leo da fa inga tatu atu te mi tu langa na wai nei lo fionga te sidi. Le te mi nei po me nai. Fa yanga ma. Ola mo wai. Ola mo wai. E o po ka ye sao. E ko ka tu swanga. Nga te voi negocio ki lava ya. De ali. El melga le ku nei. Ele ate era kapena ko ala ele la ko ma kanga ma pale o la ko wo e ma wai te me ka ma ko ma ala ko ele va te ma ole ala ko po sa pa ba ka kau pensinya wal ele vai wal ya no momento ole pakanga ka bale kau pakanga ka bale ona dele ele o lo dice era mai kalau ele dice pakai ki o mai se paketing o me papo la wenga e kasial kat o mudu o mai ke o pale con o tenga bal ole si mea ya o la inga la tele ngai ni le ba ma mai si malo ki tu mai o le til malo e niko le
o malole nei so kula pa Malo. O le si tūlanga le mani whi o le tā whata tanu anga lo whion te siri. Tūlanga le whape mai fo ia lato, ia lauri ma lato vaenga. Ia le teitai whono lea o whina leo, teitai whono lea o tono le parimene, ma whape wawa teitai whono tupe o ia vea ma minsta. Le atu tūlanga nai whawhunganga le maru le tunu ua le mani e te wha marunama mai. La nongo tu whapea teitai whono komiti. E whape wale toi atu o tau do tau tau fia se I a e pole a a wai ta mato o le wa atol nu mela atu no ai le fontanga al komite a ni musu le vaenga la lato ke va ona a atol nu mela to pel forno a file forno o lea ele mpai la konga a maua la kou se la kusui le malo mako ya a lele o kuta e lo le matu pai e prima con I vale o komiki ne o komiki o fa ma popo el malo ala ma popo fa ma popo pongo que el malo a solo muy e ka I fai pulo il malo o fai conflitto vale fa mau vale o e dopo e però ma con sta con mo ka ko ya ko fai la ko fo le wala nga stiri ba ko akini pa ilo akwai fa masuna ele o ma popo se malo ala o pule la copa y pule está la comisa ele o cuerpo ala makola fa ba popo ai meter mele ku puede comia bako Mariela. así na comia la ko to me vale fatia o me pale con un isi me pi Aduh, fai. Malo. Ia se o le foi eu vou lá e makokuteia o que vai cair ele biscapolo lang aya ala kala ko makui mas puro ngapa ele fa kai le mela wa ku ole la kala ko si makoku o million ala balong o ko tele a mako pai pule le kala olo ngo la ta ya pia pia ole ta wa mo penga penga vo ni pai longa tanga ya e mako ke de kalia go pia me le mfai mako ngo fo mo bị lý bảo em có với em mà có sao sáu lúc tết ka foi nga finga de nga le musu nga ko fa me sa ka wala nga langa de fa me sa ka tinga de pio o de ta wa pa wa me e ui wo solo yo komiki de nga ya la wa pa ko ka se sinskana pa sa aduh fai awa de se uma ya miskapi pi o ya nga ya e pi la uli ma mulpola Mariela. ya o le de si me de ma ne fo ya le wa ma ngai fo fa fonga baru de tunu e fa mai wa o le ke e mai le upule la fo atu e ka ko wa ma le pele malu ya mo ko ke e la ya ala se fa mangalo fion ke si di bo mo fo ma ko fa ma le o le mel ka mai e pa la fo Cala pepelo. le ka fa balea e umanga fa mai le o fa ke ya
ia fia me mal kapena ai fa me le male ola la ngo winga ngambe Mali la. ola ko na male le kwa male pe matu sofa wakala kas o kala kas Ko yaru ia marfa kuya. mo bola mago so ka pe wala ngau ia se longa mai de ke lu funga le ngai fa makala sia so fai mo me me ke lu ko fa bi pi wakala kas va nga de Pe ia fodinga mai ola e fai i ka waso fo i lo popula ku mea e lo va ia ku mea la fai mai pan me. ore fa ko ava ai le samo o se mea mawa e le ko ava ai le samo mo ide i se pu le na malo o kanga kol fa corrupt e la ko me pai ka do fai e do kama fai ngai tanga i ma ele se ele se me fa piko ya ka ai fa fonga mai o samo Mali la. ai me se fa fonga mai la ko olo o pai ma ka yala o kai awal kala ndai ana se ma ka mai kai kala si na se na ko ma ka mai o kai yo le ko mo pi ya o manga a yala ko al fa ma nga me ai le makilkila ai makilkila o ke makwa o e mele le maka ko ngata ai ame si min Chicago kasi ka vale si pun Mali la. ale malo sa nga ba so ale maka kula makwa mawa e ni be Mali la ya onesi kuna ya maso maso ile le mele kawan kilo le malo le kukuta te tiel kuta mai e pakawale e fayele papo o ile ya ka un paese la ko come si so kwa maka na tasina wala mo mal so angi ide kaufa kungungo mene o disida mea finale manua na vale dungan ta pulia ya no fa sia mai fa mai o da kilo ingo wo fa ku ka ko o la ko fa nga maro wo fo le fa nga maro fieme ya wo ke le pulia wo fo le maro po fo ya no da ma ko ma ko lo le ya nga amaka mai ya ke minga fa mai la uli ele ska ele ya fieme e fa ke fieme on me nga ko ma ko nga ya kan wa ya alo fa no fa mai o de wa la ki la ko lo ya ai vo de se me ki si kama por sa un alo fi ka si la ki ele o le fo o fa ke o le nga le fo ole kula mai ma fa ke se ka alla ku mai ngol fo wal pure ma lo ya mo foi na lang ngai me la iki nga la ma ye o si me le ye ni o le ma ke si dia po nga ve sen ma le nga le hon ma lo de nga sao ma ye ngai me le sa ye ma le nga ya ade foi si di metanga ta ya cha ko le fo se si de ko ape da se fina ngaro ko inga po le ase tu lango ye le ao ta to ma lo inga se ma lo ono fa pengang pangaki ele tunu temine pe tu pe kako fa ke kalipea ya la ngai
La vo ia ia mai e fa lango e fa unha la malo e lungo pa kwanga ba a como te mo le al malo bala o mai kia me bala o mai ma e mako ka lango te fo mai ia pa ia e no mo fa na palo bala o mai le ia te me bala o mai aka wala se mako ka se mako la we lo fa moi Bapakapel pas bene lang ole kusang mela. Ay ko ku la ku ke tiene o kalia. Ayo adel bela nga apo moria ya. Wa ule mo pa ko ba la ba. Oh, so. Ala malo nga ya. Le mapopo. Ale mo ba ba o mayen umam pide. Ayo adel pa ko nga le pa salaya. Eva Machimo. Alo fai. Ya, on me de popole foi ya sa no mai lo frontatesi. Lo que pero ya con el mesa. El mese de la colonia de había malo sin cao fue va con el palme. El sema o el palme va con el palme. Oh, so. Ya nga mai mu ya. Mau malala. Nga pailo le nga fa masino ko fa po me mau ko fa po. Io de popo denga le ye de temine. Me foi wa ave le mta ko fa masino nga ya ai sa foi le kali fa masino nga so fa va so tu la fon. Ya ai fa nga pe si umale kausa ta ilo. Kawa. Kawanga Oye pea la kulapong. Maria la. Oye pea la tulafon. Ala la le pi ka ku le kuwa. Oi. La te fayel pa un ka pi. Ya, ole si pesiri awa. Wal vedi da ka ko va nga wale wo fai kala fa mai. E ka ko sui wo final du skala la lako. E na se kala me lo fion te kai si. Wal vedi ka ko va nga wo. Le mga vedi el ba. Wale mga vedi. Wenga la pelo mala ko me wo fai kala pero Ya wo me yo lo vo va nga le ko la u pe pe. Sidia kung sidia ko pelo ba ka lang ay lo pelo saka. Sa fola mai le asfaleile le lato fono e fai kai au. E awai uma kuai la ma le ko aiva ia mingiska ia e le fatea. Ia ake wa kusi mai i longa ma ko kusi ia le sika ka mai savai. Mai ia fai mai ole le e fai le fongo nge ia le feo i mai fai pule i le shop. El melo. Ele awai ya kapena. O vela ye le malo chola. Mala ku ba. Yo ila ka mo pa ye lo se la ko ngayo. Al mela le wa ye le mengi. E pala ai. Ele nga ka ka ia le ku. Ka ia ku. Ai pelo. Kau fa balea, kau pala ai. Pala u falong u fa pope mal u punga. Pala ai. Pesen val. Me umanga para mimi. Depois da faz água e não vou deixar o porco calar. Então vai lá e eu quero a ver. Olha se pala ai se dinga. Ela vai ka piko pala ayal ka piko leo kele. Ya la nga la fa mai ia ale e sini mamawa ya oe. Lau ka ikaing. No malo ko kay na fiabe. Awa mai mau ia mga kamaro fa le akang fanga mo fiame. Ela va ko ele se ngai ma ko ma ka pala ai fa pe.
Ya, malo, ya o ngai mako ka penganga ngai fafo anga le tunu. I fie loa lava le mero tatia nei ya na tu lava noa vina le mato te tatalo ai pea. Ya mato ana pongi. Ya wala va se manu yo Samoa. Ya la disa wala le la uia le atangsia do fam snonga. Ya di betuan mato si muli lo fionga te sili muli tuana mato faftai tele i lu mole tu fa mawina lu ngo penga tu failangi. Ya wala va lo temi fa va noa fe ngai ai mole tunu. Ya ngā lara le tunu i ni tala mi o tonu ia wā lava le whafuina o lato talo ma lato ana pongi ka manuia le tua le whalitua na me se whaino whaalo ma o nanga umalo whionga le te siri ia al matu siri muri muri ia o lea na mata na povo a man malo te mai ta i Samoa i tala ia Jeremia ia o whina lo Jeremia foi ia o se vo pa anga leia te oe to ina lale Jeremia ia mato vai atu o le fa man wiele te mai tai o to tu o Papua le te high chief mai ai tai do lai ai po fete a wai pete au i le right volia volva malo la toa pile Mariela tai da so voi samo a toa malo voglio pile ele penga tie ia penga sa penga Mariela penga ta leon o pamanilo le tulia e matu na mata ia mene le tunga ia tanga pita Alea kita malatu pe al valfik la mata mai ai. Ele quindi na stai tangaloa. Ele malo so fatas. Ona mato watulo lea. Pawa, abelile. Mato take over malbat. Le mala mo pena bal a outro torno e nem foi lixi malo ele bem da tu le fa awa ele maleta usanga o ministra ele balo asta tu tem awasa paye missionai tina ai ti si tongol tawang na po mai lol ma to i skole fa tonga na malo te ni tonga ma kaile na ile umina na malo ai fa avanga lo ele situazione tonga ona o ese mai lola e o te pe ad ese maile ia le pale ai va pale ai lo tenen ole oia ole a to sala al Pacifica o te mai tai tuila ia la man malo lo tenen na tuila al mato foi nga menga ngai konga vai lola fatto lunga le tue fai tinaia e vai che ne lato organization tu mai lo ma tu lo la un fa la potto le tu dici e nella ma non malo mai lo ya si tu mai tai na le la fa solo mai to lima eta tu te sto o malo e na dalo i lona e allo di papo pe al papo de kiri to sau ya tato te la le tulanga o que papo ya i voi come fai si voi a ia ole tatu wa pine le tu ato Mariela ta ua i sono ton pai
ai le pengokie Malie. ia o no le ata mamai o la te uma o te mata ia no te wā wa ya uma ya mataleli ia o le tulanga la le na pa mai ko i nei te mata ia o te pa malu te ko i pa po mai le ai vo le fonga le tonga magi ia o nganga me pa te nei Maria da tato ta o po pa poti ia le tanga na alo so ti o masa ni vo tato o ti no ko ta sawa Maria da ile tu langa o me pa te nei wa le vo no pa le titel me le ta no sawa ki la ki Maria da ia cha te le vo ba o po i pa mal ai te kai si the no le ba fo fa Malie la. a mo me o suanga fa te mal Maria le tu langa na ta mal do fo i ta to ai ko ni la ponga le po fa le to ya ta mal bai va te rauta tu fa bagalo ale tu tau to fai per ciao sì e te le allo le hanno me fatta da tutti le ca allo lolo da tutta Maria da tutti le ca allo fai mata o lo fate mai sabo Maria da o le voglio la mato ala o che ola e ma che si fuori lo sai per e lo togliete torno il panne lo si le tire nei nella matufaia e no matu mai che mi dati se la vuole un po' parapiale lei si fa Maria da al fine poi la matufaia il passa la lau o pensi taxi air company ya o multa e tanto to lo lo sta suave e tutto basato tanto nel ci che lo faccio Maria e poi la to mai stato tanto bene per te a otro specie fa io la to Maria da almeno quanto sarà se la vuol fa se mi la ho ben stato te tanto ia ya poi ya vale e va che poi vale tutte malcovala ai per tutte tutto ai po ma ko poi mi più e ho fa mai io il mutao alla con mai voi tanto au poi ma po Paolo ta u tele male mamao ma kau kanga mamao ala o mai ne ole pito mo ki alta to wow mai pensioni che va tu sei che vuol pacifica nella sa ma tu fai la ma tu chola pe ya o se tala pu na ma lo po te lo tato che lo fa come mai te ma malama tili ai e mi si messa ma tu fai Maria da ele matou que o abaco vai cair e ela não fala tudo Maria da e logo na filha matou e daí matou que mais que foi não já tudo ao vai cair ela tudo Malie la. ele se me tentava lá e matou que logo né al matou que me estava o pau matou que mais e tanto che cielo e te tuoi tanto Maria da ya non io credo che conclude tutto come Maria So i So foi ia ala lau o fiong al fiona tai sili. Ua a whatonu nei lei tu lai ono i sini au se talia o tātou po kalame nā wha mālo fo i le mafuta mai tātou po kalame ia i fo i nisi wha afsili ia leo tau wha fonga ia o tau tani mai e toi ina te le lava o tātou sili.
ia ai o le vi'inga lea o le atua. Ai, pese le momoli atua i fo'i malofa'aga i lau fa'asausauga Samoa, ia e maise lava le fa'asausauga le afioga le taʻitaʻisili le faletua ma le aiga ali'i. Nai seleina i Australia, le tamali i Samoa ia te pa'i o le vaililigi mau mo nanu, na te fausia falesā mo tapuaʻiga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo'i ai e kalesia ma fioanga, pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo'i. Fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iei nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo'i whare whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lena na fesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali, ai o lo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamari i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa, e iei fo i le au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i malawa, te le tau tinga ina i toi sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i a vaililingi mau mo nanu, ma le whaletua i a Marina, i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa i a vaililingi mau mo nanu, e tusile, o ka whale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga, na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa o wa tatia, tōtonga umo le ngā nuenga, le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaala me lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand fo'i, wala auto pa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Papa, te amale sami, se I fesilia tu pela te iloa. Ae tali mai o le langi se wala, pelei o ela Samoa. Ua tuana ia tuawa, na tuva sao whaingata. Ele toi fia mana tua, awa Samoa I le polonga. Na fua ele atua papau le puna vai o lamo Samoa. Le heita pipi Natali o puapuanga. Ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o a whaafetai. No so I fua tau tua mo Samoa uelo alo a tau sanga. O oe o le toi utai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua vae manua I le nofoa inga. Ae mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia sola uloua. E taui mai le langi lo uso I fua tautua. Le heita pipi, alo ia yo
e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota ele tau whaailoaina awa e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa kua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi Sao tau mo se lumana i manuia ele papu ase na tau o loto afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tato tali sa pai Manuia o i o lima awale melea a e vi ia i le matai Lo finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e se usila Le hei ta pipi e tau tairo tatou sa Le hei ta pipi alo ia i o whaiva Fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei ta pipi alo ia i o whaiva Fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita ele tau whaailoaina awa e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa kua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tau tua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele papu ase na tau o loto afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tato tali sa pai Manuia o i o lima awale melea a e vi ia i le matai Lo finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e se usila Le hei ta pipi e tau tairo tatou sa Le hei ta pipi alo ia i o whaiva ia fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e
te taua I o le taua Le hei tā pipi Alo ia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Sui whai pule uma o le hei tā pipi Malo tautua E le ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia E le paufua se matau Olo tou afu I le palapala E sila sila mai le atua I loto tautinga Samoa tula I mai Se I tātou tali sa pai Manuia o I o lima awa le melea A e vi ia I le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se I toe seu sila sila Le hei tā pipi e tau tailo tātou sa Le hei tā pipi Alo ia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei tā pipi Alo ia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei tā pipi Alo ia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei tā pipi Alo ia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Toe sefulumale 5 minute o na tare o le itu lai fitu I sini au se talia. Ia malo lava le whaafonga mai le mamanu o se o tātou watunuu. Ia o tātou tā pena penanga na. Ia wafo I tātou whaasauni atu mo le whainga pālota lua afe lua sefulumale ono. Ia po o le o gatonu fo I o nei tausanga. Po le o gatonu fo I o nei tausanga ina ua tātou titilo atu malo pipo. Ia wa whapena ona malepe lepe I lātou. Ia o lea tā pena le sa o le le vaenga whaia pui a ia tawa tangata le fionga tai sili ia mana ia na whaipule. Ia e mai se fo I lātou o e o lo lango ina. Fo I nisi ia o whata pena fo I mohori fia restala ia wa whainga pālota tele o lo rumana I nei. Te lele avanoa e tā pena ai.
ia pei fo i on tāpena atu le tāpua inga HRPP whafo i nei sini au se tālia me se fo i Brisbane, Melbourne ia me se fo i o New Zealand i au kilani Wellington e Makalai State ia me se lava Amerika ia ma so se tu o lo tāpua i mai ai le au lango ale HRPP ma lo lava ia te o tau me se fo i o so se tafa ia o tapua i mai me se fo i lato i Western Australia ia wha ma lo atu lava ia te o tau lo le anga le lei fo i tātou tai sili ia ma le tātou vaenga wha au whai tātou tau tala lava tātou tau tino le mea moni ia e whiwa la tau la e feita ia tātou ia e whai ia ngali ngau pao ia mape i fua ia o la ko kaingi fo i lano ia au lea lava tau te malo losi lava tātou nau ke le loa piesa ia ai na li poti mai fo i se tasi fo i o wofa atua ina whapea po ua o wiloa ua maliu ia tasi fo i o wali i sa whai lava na tusinga fo i le fionga tai sili pe whamamafa lava le lato lona tusinga le fionga tai sili ia ai sa ola ko sau matou ia sai le me fo i leo le sasa inga o te vaaya ia i tusinga au kelei o te lei vaai sana fsosoani tu sai male sa ili nga seleni e lei sana fsosoani na vai ia ia ai o te vaaya na tusinga ia e fa pe o ia o le loia ia e anga i lava i le fionga tai sili ma fa seina fo il faitau a Samoa ai te i lea ua matala noa i le siasa ua tusi iai tusi mai ai matala noa ai mana o talasanga mai se seleni ia ona o ina la no i loa ai o sa o ai la sa no anga le fionga tai sili le na fai nei o tau fa valea lava mea ia fai nei tanga o lea la ona o fai fe ave iai la seleni a alfam talanga ia telefo ia o tapen penanga ma o tusinga ora malea fatu ia o au la ia ile ia Paule mea na o saua i vaenga lea ia ona o fanua o whapea o lo le a whatauina to le tuile epa ia fanua ma le HRPP whatau e se a mai fo e whanua lisi tō langa whapena pauala na mea e aluanga i eila o selen o le avenga o ta upu le whamasinonga pe a whai o se mea mon a se upu whapea e watu lo selen ni sosoani atua ia oe maisi tangata le aila o le fo o te fia o la fo ia uia o le fo o te whainga nuenga lava uia o te o lai fo ima ia ai te ia wa ka o mei le skanga kai kia wa ilo inga wa maliu le li fo i le upu tele lava ia tu la epa ma ia ka lo fai ka ingoi ma ke ai pe a fai esa ia o le mea le maua e umalele ianga ka kangwe kule e paka ka umange le anga i le binga o male fa alo le fionga tai sili to le fo ai le fai me matu senga la na me let sili sili atu fo i heta si fo yo tinan matu senga no me le fa ta we la uli fa pe watu su yo le HRPP o le fast ia vai o to i le watari to ina e o ia sa ta ni wa i fi pe pelo la uti mira de si tali si le tutali le fionga te si i le wo to tali tutto le fo a un ikali kongu se si ne ngaka e swa fa ya la o le mo ko pe pelo e nga va to le fo na la wo pe pelo la uli nga le fa tali to le fo ma fam stonga le o sa la uli le fo i mo musu ia la to tangata ta o tu ya la uli ia se me matangata ne me o le lu ia ku ai de sa ai me nga sa we lu to le fo mena lea sa we fai me so fa malonga fa mawalalo me le moto sa mo vi ingo le tua ona le to e ta ua le o i le pokalami na ngaleti nga le pokalami la me wa fai lunga tu la fono le fai tu la fono e te sa alo e me fo le aka ya me le fai me si tanga te tia wa na ngalo ka fia passport la ut wa si la fia le ia fam sino ngale pe pelo ne tangata le ati na mo ta dia tu mo fa lo alo tele nei tu lai i lo tu si na mai tia
ia le tali na le tali le fionga te sile nei wa uma me pa uma le fonga lauri ona kwa pelo ia o ani mea e vai ko malepe e fa me o itangata o ie fiongi fa le malepe le pe inu e o e ngofi ni fa de wa ka pe a pesono me la le on saita to itala tau fa se e fai ia pe o tali tu na le o tato va ai le temi nei fia pale mia lauli ai musu ia fia mea le se manu fo no nga winga la o e mtua musu a fia mea le se manu fo la fia pale mia ia o lauli a o ki fia pale mia ka lo fai le tangata e fa fen ko mai kai le ku o le lo ma ko fam singonga e fa fen kai e sa o ila tu singal ma tu sile a fa mai ia tau tanga lo tabua wa makuasa la mo lava sa kangi nga ua fa o ya ke mira dia Oto mai e Alo tau. Ya, na tali te sit. O ngi ko ka ko se sineta nga te so fa ya laut. E mai mo ta to lo le nei dava. O fe se tangata bo o mam ta o mai fam snonga. E le se so fa ta o se laudin maleto. Ai fai da. Ya o vele tangata i le tato te va ai le no fo ma ta o le so fa o laudin maleto. Ya e ya la pa se si tu langa. Al me fa ngo ai. O le sa vadi tu la fon. E pe i se tu la fon se tasi se to si tai ai. Ange fe kama ku la fon o e fai ngo fia. E de ska ia no. Ya o le sfu tu la fon o le o va mai la o i la to vanga. O te le mana o e maningi se lo i makoses. O ne ye se la fonga pa u. E na pelo. E ma fai e ma fai nga ka ofia ia finaling no i makauses ya ana o pelo me le tu fa pe mai o ne ya on me sa o ia ki lo ko fa pe so o le mo ko apoko nge ka se fanga ya per tu nanga nai no le ta di to filistinalia ya na vota di tu to le fo nanga le mo le po kala me to ina ade la to e facilitasi la vai le afionga fa le hero pe sa po kala me no io sa o fo ile fa facilian mato senga ia ono la fo ia fia malama fo ia le au lango ta mataria ni usi talia to media o tato lo le ia fa su kala uli sami su mari e ti na tato lo e pepelo la uli e tato talito no ia le ai tato tamo fai fina le e ke ia ku pepelo la uli e o fai na pepelo te tele nunga le tu no ia talia tu nai nu ia le se mea o iai le e follow by tua le tato hero i wa le se tato por kalame mal tato titi sal le taia a le ia fiafi ia ona o lai e totuangia ia le tato i nai fa lave nai maliu fo ia lo feanga iai ia ai o te talitonu ia tato ia e lango ina tato titi sal malosi ia to anga pe tu lui pale ni ona ia inga Samoa ala le luas fulu tala nga ilunga ia fa ngale wala watu mal wala au mai se tau ngofie ia ai mai se fo ia o lava fo ina so ani na yo to ai nga tele ol bativa le vai tau mal le tangolima a wale ba wa fo sele ni la po ia a tu lui na pale ni na ia inga luas fulu tala nga ilunga ia o ina fo ia la sosoani na tato titi sal ma tato po kalamenei o lo ava no pea ia tato atatupe mo le la fo ino fa boboli Samoa e le ai se tau ia ai mana ia se felle ia la se le ni pe ona sau no ia la fionga ia mutano talenga ia mutano ia mal telefo o nanga le fo ua a mata foi ona a onga nai whanau ia mana ia fo il fa onga satellite lea tātou titisar ia e iwa na le iwa sfurma le iwa tā la le tau whapipi i nai ia le lau satellite lea ia fa onga ia le ia fo i moa o onga nai tamaiti ia wa lea fo i wa le toiola satellite le na whapipi i fua le ka ilua fe fo i e le na ave whapipi i fua ia ai le ola ia al tato titi sel malosi ia leilan au nanga ia wa soani fo ina whanau la to wa onga nei vai tau mes fo ina tamaiti matua ia sa ta pena fo i mo kolisi tu langa fa pena ma le universite ia tele lava le soani lungo tato satellite na ia fa tau sa satellite mai tato titi sel na le iva sfulu ma le iva tala
ia e whaapipi ai ia ma alua ile au nanga na ia e whaamalulu atu ai mo o tau umalava o e fia tato po kalame lo titrisau ia o tatono vai ia sofou o le avanoa mai ai ia le talenga ia mutalo ia wa whaalawi loa al tato titrisau ia i lava sesime te fia manino iai ia wa ai tato por kalame tuaina iai na lava e whaalawi loa atu ai ia saunoanga mutalo i lo ave sea lava malungo al tato por kalame ai tanu ai le moni mana o mai ia le talenga ia moe malo tani e lutito mai manukau i New Zealand o le aso le nei o le aso iwa i atoa ia le tolu sifuru ma le 5 tausaga o siona fine ia maine tito ia le faamanuia atu ai lona aso fanau ia manuia tele lo aso fanau vai ia vai ia maua pea e oe ia le ustai faatai foʻi au tausiga isi o tamā ia a o ia i nai New Zealand faamanuia atu le atua ia te oe le afine whaopopo i le atua nisi tausaga stele lava i te fia ai tanitonu ia ai ua kuʻu le o ngā atito moe malo a Dan ia e anu Dan e Files Barbecue ia ua alo ua sosoifua lenei aso vai ia faamanuia tele le atua ia te oe le afine whaapopo nisi tausaga stele lava tau te mafuta ai manai o mātua ia moe malo tani e lutito ia me se foʻi le tausi i alua timu ia manai o tou aiga ma te fiafia e pese o lou asosoifua i lenei foʻi ia me se foʻi nisi o le mamalo le atunuu na soifua mai lenei aso asoiva o Februari ia faamanuia atu le atua ia te o tou mo tou asosoifua Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mai. Happy birthday to you. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia tele le asosoifua mai i lenei tūlao le fiafi a pese le ua tapenaina i le tatou insinia e momoli atu ai o matou alofaaga ia ai faamalūlū atu lava iā Colin seutatia fonti faafetai mo le faaeaea ia aʻoaʻu lava ia o ainuu i ese lava ainuu ia ese foʻi i le afioga i le nofo le matou aiga ia le susuga iā malietoa faamalūlū atu ai ese lava ainuu ese malietoa mea lea leina fuā loʻu loto matigā loʻu loto leaga i lē e lē mafaufau ia tu ai gatagata faapea i fia malietoa mai Aso mai momoa. Oh
Ia, manuia tele le aso soifua, o ele afine ia vai tito pei ona ia lo faanga ma whamanuianga mo nei tūla le fiafi, ia whamalo foi i se mato autostusi nungo apio folinga, mas foi le fionga ia sula, ia lea e mafuta mai, ia whamalo atu lava ia te o tau, tapua i mai tatou pokalame nei, lea o le atu sao atu anga ele. Tatou hero ia le tatou pokalame nei tūla le fiafi, ia lea whai ia tatou hero. Sina 5 minute se e tapena mai ai ia ai whamalo atu fo ia tātou, wa wawe fo ina tātou o atu le hero. Ia mawai fo se ata mo tātou, ia ai whamalo atu fo i le tātou au tapuai i le tātou tausala pe ona saunoa ia i le fionga tapau whaasina, ia le tausala le tātou Miss Samoa, tausala Samoa, ia lea fo i wato i manu maaloa na po, di tātou tausala o Pasifika, ia wha maalo lava, ia te o tau, me se fo i nei a inga tapuai, ia me se fo i ia wo mapaanga, ia oe sa tapuai, o le mango fia moe anga po, le anga wala po, mai fo i e vili la uila, ia sa wai fo i lea i le whaika ko por kalame maru atu ai, ia kaukule moe ma whakarikari lava le kaimi e sau ai le whai unga ia pole ale tōlanga o le ao ia isi a tātou tausala Samoa ia oka ka paki fia na po ina ua manu malo tātou tausala Samoa ia bi ia lava le atua ina i alo mwhanau o si o tātou watunuu ia ona pola sa whaia ia leo lau tala i ato lea fua. Tā lo whae. Ina i tausala ia vaenga lea le au uli. Le au lanu uli. Ia, ka ilo ia i ate o tōu ia. Ai pe i te tau ana na whai fo i tausala whaapitoa. Fo i le mō tangata ia e uli, ia ma tangata fo i lanu ena ia i tātou mtūlanga whaapēnāma. Ia wile, ia alafu i sama ua ia tūlanga o nei tausalaria e uli la tau tino o pō na pō. Tau lea fō? I putasi nā tūlanga pinari, ia leisi me whapole nei tātou, ia me siri lava, me mua lava, ia ma mori ale whaftai le tua, ia na ua e whai lava e tamaitai i talaia, tūlanga ni, ia e tau mai a tātou ai nu. Io. E me se fo isio na grandfather leo lale i Remia, ia lava fo ni maftanga ma ni neita ma, ia se tangata fo i wa tere non tau tua le tunu ma de kare sia, tele ni mea moe na ia whaia, tele ni mea te tele ia wā fo i le anga i luma o le mamalu le atunu le e kare sia whakasa, ia te vai atu lava, ia e pe uma lava la grandfather umi, le umi ia tangata fo ia wa motuanga waa le ne ia tausala le tunu per ne ia fine, ia wa lava ta ua le ngoa pele o Samoa. La. Ia fo ia ia na la ia i nisi whapea mai la tu si le ato le tamai tai pale mia le la ia te awa inu o munsau no le fionga le te sidi. O le tūlanga whapene, ia le tauanta to e mawhau fua ni paki, po ni fasa, po ni tātou fua HRPP, po ni si le hai. O lava tātou whanau e tau umai a tātou, o tātou loa le pio le pale mia ma le lato whainga malo, me se fui la auli ma lato vaenga. E le a whaina le pēr tātou wōlu nungo mdo tālen, i o tūlanga nai ma moli e tuat whaftai e tātou sa ia foi, ma tātou fia ma au ia ai nu ona po e lua ia le sa mate ia ia tolu ia na uru ia papia ale mau tatou ia mau na uru ia portonga la tovia ia te iwa saunga ia pe le mau de tatou te mai tai mai Amerika Samoa ma ni te lesi te mai tai lea te le ia ma nei ia fu ia na tali me umalafa ia ono famasino amana to fa tu nanga ia ale le wata wasi si lale leile mai oi mai Solomon ia tawia on matua au le leila vai nu pa wal tu langa finale ai ono finta te den fa se fu fuanga wa de le ia tau sala sa moia to ruana ia ma tau sala mai tonga
ia o le asa fa ia fifilinga i den pautonu e lava le ia whamsino, ia taita lava ia tato whaftahi le tu le se vesi, e sili atu le lo le mele na tupu Queensland ia nu, e muna whapale lisi tau sala ua sau si tau sala ma le pale, ari tia so toe wala mai me toe whafo ia tu le pale. Ia tato whaftahi lava i mātua, i ngā wenga tele, i le tamā, mani tina na whanaua ia nei alum whanau ta oi tātou, whaftai tele fo i mātua, nei ainga, mānoro sa i di mālo, ia whaia e tau mea uma, ia matau atu lava mātou uma lava, e le whaftai tele lava, ia, nau mate lava e mālo tātou, sa whaising na whainga tā tele no vai atu tau salatonga. E matua le lei fo i ainu, ia zau mafofau lava au ia, o whea me pa uma iei, ia malia ato tola o lotu ai tinga, o pa uma o tāti, o waki dengo fia inu, e mese ia o le, o siona grandfather ia, o se vo mai te le tātou pokalame inu, ia pel talatu nai tu sa puno saunoanga. Le whai mai ia ni mata o tustusi, o kaupa ua le point, i le vivi i fua o le kaikai, kaikai au fia me aile o iloa i le Pasifika, i le Malepe, ma le Maripelepe, ma le Maripelepe, ma le meme lea ua iai le first female PM a Samoa telefo. Awani tato mafofau whapena inu, langa e o te doa ia tele so tanga whina lea mātou ia fia me, te so tanga mātou ia fia me, e o lava le tamai taitau sala, te le aso tanga, e le whaonganga la so tanga na e whaonga tātou Samoa, me la lea, male pelepe ala tau ma pelepe ai o a tātou ia lango tātou sala, vai tau e tātou, ia ava pe ala le sa to senga le male pelepe fia me mal la toa so le ke o fo au no male muso fia me ese male no fo mana to foi temi na o le temi na vai le la to mala male tunu na mala au mai le au malo i a finale ya tu le pamba fia me atu e atu e fai le tonu le watu tusa ai vai le wo mo ri ai vai se le ami o le anga pal ma ko ami o le anga ni tangata ia le lawa vai le temi nei ia lawa to e tupu le mele ia le na sa lo to ina o le famsnonga o le tali tonu to ina ni ke foi fa pe ia lawa ku e pele al malo fe kadia ia po fe me fa e o nga mafaufauga valaua i loa nei le atunuu e lē ua fia mai le afioga le ao le malo e faatinoga le vega ua makua make agagafi le faamalamalamaina i le afioga le profesa telefo ua foʻi la ke fiafia lava ai latou mea ia e fai ia e ese mai ai le profesa ua i le faapea o se faipule le profesa pole lea nei ai la e saulelei lava le afioga le profesa ia e faamatala lona ia silafia i mea ia e tupu ia lea la ua matoa i faamalamalama lelei e le profesa nafi le uiga o le mea kaʻua o le malepe le gaka malepe ia le ua afia kalaukasi e matalia foi kaʻulona me le kalaukasi ai nu ia ke loa lei ai aso ia paʻu kalaukasi mai lalo ia tunau al faafogaga le malu le tunu e lē mamalama ai le au fasalaiki ia malamalama le mamalu le tunu e kaʻulona me le ua kalaukasi i ua lē maguia loa pia o le tulaga nai ai e o talisaʻo atoina nei malia la ua malepe ia le faamalama le fioga profesa le aso nafi o le upu le faimai o le fou malo ia o talisaʻo a le fioga tetesi lenei pe o tale le profesa nafi ia dr afualo e galo le vaega ia o lē tatanoa le atunuu ma fomaʻi o le tamaoaiga a o lako kaikai e lei fomaʻi o me o lauasa le mafaufā le tau inu lo wailuga lelega le lē mafaufau o le lauasa o taitaʻi a le fasa mo me o lauasa le mafaufau le lalamo ia le wailuga talu ai le agalea ua mafuta mai le superhero tatou pokalame le afioga i le alii faipule o le itumālofa le ata numero 3 le faia le ala i le pule ia po o le afioga foʻi ia fepuleaʻi matafeo tuʻau pepe
tupuola ia tu au pepe le ala manua le ala ile au loto rimoni ayafi malo so ifua manuia malo le fo lawi langi ma ia malo fo ile tautua tu no rimoni te pule ai ia ai fa malo fo ile tautua ile atua e ala ile kalesia o ala tua ile tapo inga ile atua ia fa tala patu ia o fionga tama te mota na o fionga inu ia ma se fo ia lau songa fascina au dai da o telefone ma nei mai lu pela no ana le fe io o ka lu au le io ma lo le so fo mo man langi ma fa tala fo ile pa io le o ma malu sa mo fa fo mai tato o kala me le fi ia tato ta fa ma lo fa fo vi ngale tu le ola ma malos fo ia te o rua mas fo ia lo nei tangata ia wa alfa o wino tato ngaluenga matiute o tofi tato alo nei sa pati wa mata hol tato sang o va la lo tato sang io ele mo matu leva ia so fe poal ia te ronga ele ko umia mo poal la to ia tato tau fai fa mano ile no fa ma le anga le yo le atua la wa fionga le di fai pole le superhero tato pokalame tari tono fo i fai va matiu te leva ia al va ia so tuana ia sa fa fo e mai lava ile atua ia fo wa tato to e amata ne ia so pa ia o le ali ia tato to umba tato fa mo mo nga ile atua o ia na te tato ia na sa vavadi lava a le atua na te tusia le ala fua ma le fa fanua e tau te sa vavadi ai nei lan lang o te tari tono la fionga le hero o te tantonu o se vai aso fia nei vai aso ma nei foi masina ia wa matang tango fia le mata upu wa tua ina se se ai la wa fionga ile i fai pule e nei tangata le minga o ma le mafaufau ai nu ia patata yo o mane ngalo le pawa le fa lo e avel tato superhero ia patpatia no na fio mai ia wa foi tu langal fa fonga angal malo le tu ia le tadia peside nu ni no lo fio mai te fia na swafa le ale manua o swafa le ale manua finale ai nu o na fineia le ti va sala fai na usu mai ai le tu ma pa na usu mai na fa e lo na fa ia mo le mta afa le mta afa na dia ia o le fio ma kamaro wal mo kwa ke le tu langa fa kamai no kamaro wal kaso tu le po wal kaso tanga te hu lo tanga te fa pe nga fu iska uso kanga o mele ni lo ale ia o pungi so kanga o isi ia o le malo haftai tai fo iole tato fisili mo fatalonga ese le ba ele ele tato a tonu fo ne vai tau ale me o tele tau no va ia to le forma ino e me ia no va ia tu fa sala o mai ele de que rola yusila kam hole leo ava fa ngol ava kam hole ia hole le la kolola pisi pro tota va be wapu se kolo kam hole leo pio ole ba ko waka le ata sa o ia ile so so fu le no sulta sango si uso ya olo ya ma le tuala o le so o le sfa na olo e o ma te tu taman o ma tua o mo olo no ngulu fale ile porque va sa ga ma fale e o va tu fa sa o ngolo wata fa pe o se va nga o kalkala ngoma o fie me mai la tu ia ile foi po ale mea le tau fa mamlama o tatu tangata o por que ale sa mo sa yai mani fies futa usanga ma le la o por que ale por la vol me fai palmini e o mal palmini ia fa alfania tangata fai pule ia po fe la vol tu yai ma le la o le por que nga me ngate sa mo aso se va no le la la ele fa pe ava me o tatu ai fa tasi pe tara no fe ai fa pele tu sa tatu manatu ma malangona ma vai ngai le ai mo to sa mo e o le tu e titi ia fe lava sa inga fama tau songa tangata ele me fai la ta o fi me fa pe o le me fa no ai o le o tatu tangata ho lango lango ele me fai na ta fi me fa pe
ila ia tau tangata la to e misi ma tanga fa pene ai le fa pe ole a sei pe tu mama nai pe yese me vole le tu le tato wa fi no ma tu lango ia le tato vang fa fai me le tau fa manino mo e tato a wa tato te tu foi tala ia fa ia ne ia wa le kiole ale lile o kamikinga o lau me le na oso mai ia pe a hoi la ko la pisi oso mai ia ngara ko le fa sa lau nga iska ka nga o nga la pisi me foi le tiole ai mo la pisi o fa fia ia ona fai ni tala pe pelo ni tanga ata tongo tanga samo ma diela o fa fia ia le mau tala pe pelo foi ngi ka mikiki ole le tonu sanga tonu e tanga o le ala me so tatu tanga ne tatu tanga lang ia o tatu te se ngo fie tala me se i tala ia alizioni le auto va ia o matua le ala ulo ni ia uia ele va pe o fa tala ale ulo tanto ne o tanta uma nei fe me valeni mo pelo da tunu tanta uma le mo mulia laut mo inele o ele inga fa pe o le la o mo fa me tatu ale o fa mai fia me mo le va ngale ma diela Bona na wingala esa ortala an leila uli le pisa le tunu ne ma diela angale ai la uli le vai inga ma pisa le tunu ne ma ol mele man tu foi la ko so le ole au le vanga le ele me valea la uli le fai mo fa un ol mele ya cha o al mafu anga tonu na ol mele wo ia le fast ma le pel fast ol unga ato le mo autu le o le o le pel fast o le lango e fia me mai la tau nei me en fa la uli mo vanga le ma diela o mai le ala o le te fa sang tang mai o pen mai o pui o fia me mal mistari o leo ale pui la to me vale ale fa ale fa yato le fa tu la tal ele mo mia ele ala il pules pui nga amala pui fo le pulo le free ma diela ele se na fai sa me sen fai ele mo mia ele el pules pui ngazes ele mo mia el pules pui ngazes me skalo le po fie me ma diela ale sa lo ko le pule ele se me sen fai pa o le me le o le o fai fie me ma mai la toia ma me skalo le ele o au ele me fa valvalea si tulo ma le me pepelo o fa nga pepelo e fa la uri mai la toni ma diela ma o mai la no bo na Pale mea la tonu ala na lea o nei le mele o ilta to fenga malo ten min. Ona fesidi no le on mena le tule mai. Lea la uta to vai o malepe. ma diela O mo tra malepe. A fa ya to malepe. E fa mai la o le malepe. oi O le ale fa winga ina tangata ne o le upu malepe. O le mea le ita to amata ala. Solo le tangata o le matua pe pelo. O me hole le pelo le mafo fau se tulo. O le o malepe o le korua vaenga e fa mele o malepe. ma diela O le o malepe o no fo tu fa te atia me malisi vaenga to onu e fa mele o malepe. O le o malepe o mai ngofo ko ma ko le ngofo me ngofo e fa mele o malepe. ma diela O le ala le fa winga ingol mele. Ele fa pe foi la o tato au ia fie me. oi Ele ai. Ala matango nei mea o fa vitai o le o sao le aso le o le o fa au parliament. Wa me monia ele au foi tato ia la au langa ke le eska so tu la fondo. ma diela Ai tato ke le au foi ia fie me. Pa tato tili o ele foi tau i me o il fenga malo terminei. ma diela Le lan tatal no le woman sa no manino toini. O umal makofongo la so ke ngi. O le la fa nga yo i le me tan fai. Ele ngo fo ile ta pipi me nei. Ele ma querido e tua so tu la fono so fa vai le mele o fai. E tu fa wa. ma Ele fai. diela Ele fa penale ta pipi. ma diela Le la o mato wa tu ni wa sa yel te tu no. O me ne o finga malo. Te mo kala sta do silfia. Ele ia te o le so no mela o moi.
langa le majority rules e lo to tele fa tu tu a fai lo la ole ya o se no mela pero mero ia fieme e lua me fai fieme por fata ape lo parlamento fata ape to foi se parlamento fo to finte se fo por lo na lua o fai lo se o se malo so fatas e na maua pea le no mela e ta ia le malo ma passe tu la fono o me pa wana me fai ai le ma fai la o na rualu pe fa pe le melo ta tso atu ne pe o le umana ia no funo ful mele o na tu fa o ia le fa pe a se ele talia ina la ele cha pipi le mele o ia ele talia ina le o to fa fongo mai o ma sa morto ina le ta tal no ele talia ina le la to ai de ia fai fa sa longa la uri le sfale o ia lu fu viva sui la ia ma dia la se vai tasi le pe pelo ma tau tia to le fomo no ma to lo fu vai lo fu lo fongo tala a fa me lu fu viva ia le langa karo le langa fongo a vela no ia la to le mai anafi ia le tato fa alongo nei ma tato tato lo le ma se singalu ia Nai ma se singalu ala no vingala ole ala kwa mautu wala I mele wene na le lo su wala na na le lo ta fa mautu ai le ma ni so to su lima le to fiadi le lo ta tie ni palmen ala u foi mai o ton fa ma vai e fieme lo no veo mana tu le la u fa ma vai fieme o sa ia il palmen ma dia la nga kongua ele ai la e so tu la fono so fa vai le mel na ele tu sai mal tu la fono fai nga fa usila mo fa afskaria nga lise la ko fa vai pui me fa pe tato ele ai ele me fai e tau ona to fo I mal parlamento ma dia au to fo I mal parlamento fai ni tau pule ale ma to la le on me mo muala mautua bo male per fast o ruba ai mana o atat fatu e família ai o le lava o matua me falo to fale ai o male pe ana le bingo lemne ma dia la o tanto também que tanto que o so mo como que le que kilo mo vai il mero tu le ya o le si la vai o le sa va pe e la te avere tu la fono puoi torno fast se me le sa penso me mo fai la to ala un più o va per o le o aver kula fo puoi como le po la to o pe me o ala te vai uma tua la sui la cofinga o mai o fast lo diga la to no la to o la to le fast no la to le to tele no bella ye alta te no fie me mo la ye va o la to le fast o no la to le fai il malo ma o con fai malo o fast allora no vingala e te sia le me fa ma ni am fai mal talo al mende o le o fa sino ma dia la au ka le po la mo le o fai o fai ni me o le ku pungi me ale o fai ni me fa sa o mene ai pe mana no fo fa pe e fai tu sa le o fai mo la to wa le o de convenience ai o fai mo mo fa sol tu la fono mai le foi mo so manuio le tunu ma dia o tata lo te mo ine o le fai en mele ai atato no fo ila le fa sa o al mele mo o la tua ia tato ma dia da lang vo tato le tua ngai ele sa to me fai lua o la tato fa tangina me se fa ma dia da ia ele fa pe na tato ele tau fai al mele le ala o yaile o mo fali unha fono le cha pipi o le ave fa sino mal mato stalo e mo fai fa sino longa ona va be fai le ta upulne ma dia la o fa tino mai te tau o le o te tilo mai tu la o yaile finga malo
le mautonu ma le mautu o lo ia te mini ia a pe o mai vaenga le ka un fa manino le le e fa fonga mal tato tu il tulanga lo il malo me le o ia ele matou al tununga e sori fa vai le malo le wi nei ono le manino lava le fa vai ele vai nga rua o vai nga tolu rua le fa vai o le pale mia o le tangata lea o ia te ia le fa tuanga o le tangata sto tele ni fai pule sto tele ele to ia le me fa pena te a o le pui a fia me fa vai o na le fa pe me fa vai na o le lua lava mea na o le lua lava vai nga e seile e se pale mia mua o fai se palo ta le fa tuina lua o ave san fautuanga ile malo ile ao malo fa ta apel palmini pa o na me lua o na me lua le la ringa se feitun ala o le foi la o soli fa vai o ale tasi va fa vai le o soli fa to lua fa vai e lo te ia se va i si sto tele la ona moia se no mela e la ona moia pe ia fa ave palmia o le mea lea, sa tau no fai sanga ia inga le mea tau fai. Ai leo le no fa pe, ma fai mai na tali, fai mai. E se mea tuku. E se mea le mfan fai. O la utu mai palmeni, la fai mai lo ku palmeni, o la alme lo ku palmeni no nga. O wa fai langa ke lo le sungo mela e ave se ia. O la ufia fai mai ia se fia o le chapipi. Ma kula fongo ia le fia fai ave se ile. Le lati si, le fintaro spio, ma pasi me o kula fongo le. O le fa nga paloka ia fa langolango le o ia la uri mo lang vaanga la a fa iskula fongo ele au ia la uri mo lang vaanga i fa lang mele ya mako ele ia le fa pena se fengo se malo ma le nga mele le fa ngo tanga fu mo Banana Republic tenga malo fa pena ile se malo sang tonu batulango ye ale bela sini ai ona whanongolongo atu fo ia ale au lango le atato ona o fesilingia ele tu stala i Samoa o lea o whanongo o lea o saunoa ia le taitai o le vaenga whaia le chapipi o lea o le atu le pata o polo tula i mai nei i le malepe o le tau vaenga whai i tu la fono ona o lea wale mawhai ona whaatuina se la fole wale whaatuatuaina le malo ai sa wale whaamatalanga whaapea ia o mea lava na le taitai o le tuangai le angalai tau su e mai so la tau awala e toi o mai e toi taitai le malo ona maku e aia la tau e vevesi a lea o le atuaina mai ai fua i le afionga taitai sili a o lea sa vale taitai sili e tu sa maala o tu la fono la afionga i veli ona makua pepelo la bo lea ka ngaka soli ona ma hoa e ni mea to le foma inu ale wima tau talanga e pisa la tau mama lepe la tau e tua i esto i nam tato e se ma hoa ni mea o vai e o fa me ko fi palmia i e tu le ona ko le fi palmia ma dia lava o fa fongo ko ma fi ia la uli fa ma vai ia fi mea ko ia ele o fa ia tu pena tato o le mele kan ngoi ko inga ele o se malo ngi vale malo ni ma dia lava wala kilo me tu no la lang ele alu fa pese malo fai le me sa tau no fai anga mo elang kala nga finanga langa press conference al swali le fai lang kala nga wala kilo mai malo i fafo na tiro mai malo i fafo aku so le manga o e fa ma vai e pa e fie me no sa ia ia nga o vole fie me ole se me ole fa por paloka e fa merin ku pe fai ma dia ai lo me ele o ma le kama ele me ka o snap election ole mo fa tu mato ole me na tanu fai o snap election tu so ala o tu mai lu mo tenu election eto kusa ole paloka le a morisi ni mata usanga ele o mo fa ko fai ngil paloka ko fai foi le ko sang fu le ai ole me ka o snap election o fei wale ko ia se fai nga malo
o le se palmengi ia ko mo le no fanga paro ko o le tunu e fili me le tunu o te tai le o to o o le tato ta min sanga le mena yai i lua filu tas Mariela. ina o tusa te rufu luono le fa tolo to ina ka ko o le aki mo ne me to le tunu a o to fo me o to mo le tunu o to va ta po ma to a ma to fa pena fa le o to ta no tono il tato sa vale no temine o le me ho le tunu fa ai se o le na mai le tunu e mai te tai malo ana le melo ye no mo le pe bo ile de no mo le pe mo te lo fa tu la a mai lo ya ma to malo le o le mo te fa tu ko e fa fo ila le me le tunu o le ngako ke le mfaia el malo Whawhetai ai la wafionga le ni whai pule u whamalama mai mea na a wā whaafonga anga le malo le atunu a wā o le fo isa saula na tau whaavale i le asfaraile e le ei ni tupe whai ei mea ia no no winga le whamalama la wafionga le whai pule o le tupe ale tu e whai ei mea le i tau sanga fau o le tupe na le tau e whai ei mea le tau ai tu mai luma Whaftai lava wa e whaamalama mai le mea na e wā whaafonga anga le malo le atunu lua ia o lai tau tā la lātou ia lātou. Lai mana o mia i lātou le tupe e totongi ai fo i pāloka. E whaapaka ai whalau a kangaka kai se lau ka la mar kai lima se fulu ka la mea ngā lai mana e moso e male tolu. E mauti noa lava ia lātou umai e lua se fulu. E le ise si to e fo i mai. I o ia fia pāloka i ngai kangaka. O ia fia pāloka i kangaka pepelo. O le mea ngā. Le au kupungi. Le o tua ia tātou. Le mea lea. A whai o fia panemia. O whai kari kongo la sao lātou. O le mea whewheo le tunu. Nā lia la. Whewheo le tunu. A le maa se i pasi la kula fongo hoi pālo ka makia ka mai whafu. A wai na ko inga ka ngia kari kongo ia lako. Nā lia la. Oi o ka mai whafu nga e oi whai se au tunu kia keo fuori. E soli kula fongo e mai whewheo au whai ilo. Alo pai mo kero ati ke riso le oe. Oi. Ole benga kan fa mama lama le le. Na o tele le pepelo le tama. Vale a tangat. Ia tatu ta u le tunu. O malepe. Oi. Pe pa wal mele so o malepe. Malepe ia o malepe. E o sa o pese voi no fai. O pese o mai no fai vai tauni. O pese foi o le o pese e pi la ngone la fatu pese e ni me tup mana tua le e umi ana o mawhenga malo le ati wharongo le pese o maa le pelepe o maa sofa maa le pelepe o maa sofa a persone poi whakau i pese ala lau ko mi e pi ana ilo tangata se me la tupu lumana a umal na o sauri pese le matanga Malo le ala le pule. O tala ele tala vanai tala nei ya e ko. O tala mon. Io ni me fine le fio sone toi. O le langi atu mo lepe fa mai e le o mo lepe. Ala vai ka ko ora ka le pela ko la ko pa me no pare. Mala. Ale wa na fa pe bai ele fionga fo fai pule ya ale tulole. Ya, sin mamawa ya taita inga ale taita sini. Sin mamawa ya taita inga tule e pa ya fiame. Ole mena e finale e mania tato tata no vai diule malepe. Ai on meto no le ala o fionga le superhero. Ola ka ke vai ku le ka lepe e la ku ai fa ya ku vo malepe fa me ele se ka pe foi. E lo ngo vinga na ko ku elis vai so a ko nge eu ko ka lepe si mo ko malepe. Ole makuape pelo ni kanga ala mele fai mali matu senga pa mai e isu ye cha pipi le fa mela udi do wa ku le fast ia ai isu ka fa vale ho ye le ai ki vale fa ka ho ye le nga ma fo ia ko alsu me o malepe ia nga
Ale mele ai so se tala le te fo. E tau fai vo le ia ai mai tanga tala ma popola to le sing ale le o isi me kupu. We ai le male pele o. Ele ai mas se ko fi yaru pa ki o male pe. Mai le mas se mo to ma tu lo ta to ma ole jana mon. Ole mo ka tele tanga tale o ko na mai ko fi o tau vai le chapu pi. La ho le o va te ko lo ngal to. E kam fai e kasi ke ya si e ya no ai tu va tu ko tato tu mata wa ai si tu malo ona le ho vai e si ku malo le o ma to sui no mai ele sta la mane ela mo ke reo kala e tu nga fai la o ela kala ko nga la o kom fai fa lo ke ka yo ko ngo lango mele fai ele o lengis o le mai lunga ko isi ko inga ngai ai si kamari nga le ko mai dong ai le fio ka ke palo Maria la ma e kan fa pe fa vale ai tangat ai le fio al mela na le tu puneia ma le fola o il fa fo nga fai fere nga mo va sonne la stofi le mo ma to ma suia o fio nisio sui e a ma time fa no la ole fu a ma tam to ten e ma ta pen nga wa le lu me tu awa al me sa ole Bom, kau fa ka pe pan minge o fe pan. E ta sera tanga te fai el melia. Al pan mi. Te fia i lau saunoanga na lau fionga le li fai pule wo vai lupe lau saunoanga. Le anga mea le e se ai fo i a media ia le au tustala le au ia la auli. O leo fa pe mai tustala ia au ia la auli mai si fo tustala au ia le fionga tamai tai pale mia. E musu ia e musu uma oto e o tu e fai nga palota. Le ai e le musu le ta pipi e o fai nga palota. Nga le fasta ia nga vai nga lua le musu. O ke le fia tua ai i fesilia le au tustala ia fai. E tauan fai sa fesilia la tau. Na ia e ko vai fai sa fesilia sta mo matalinga pio. Ya fi sa ona tau fai au te ma fale. Ma le fo produta to fa sa la lawe tato. E le mo na ele chapi. Fai me sa o fai pa loka. Oi leva ko sau o me fele tu. Mea lo ka lo fa uma le pole ni mea. La o la ko e mo lo me le lo pole me afai. Io. E lu fa ele pa sa ala me fele pe fa vale anga ka ka va le ya la le. E mo ia va le ai lu va te tene ta. Peo le sau no anga fi me na fai ya matenina. Ya, mo wala so tu. Ya te fa pelo le kala lo makua. La me le tu. Afua. O ala fua ia te mai. Ia o auia. Ele agi si fua ke ka uai ai. O fua ma lepe le fai lauti. Fa ko ala mo lepe ko vanga. Ona agi si fua le kala mo. Pio tu lana na. Ya, sau no mai hero, sau no mai. O fua ga o ku le so lau. Nga kongua. O que não ia ver mesmo, o que se vai mesmo, o papo que se moria, o que moria, ele faz maluco. Maria lá. O que ele não pensava que estava feio mesmo. Ao aí com, foi na lei meio faz maluco, ele não foi meio, vai, que se me leva vai foi. Aí ele trabalha ia ver mesmo, não foi mesmo. Dela o é que caco. Wala ka pela ko. La ni fi ni chapi pi de fi fi paro. Le ai. Ele vai le chapi pi mena. E va ai le chapi pi me fa maoni man me tau on fight. Mariela. Na ka ko pui ngo. O le yo fenga. Malo le mo pui ngo malo fan ni me ba tu lango Samoa. Tau so malo le tu. Ele pica ko hakka. Be ai mo se fi paro. Fai la le mo le pia mo le ko fa o se ko ya fi me ma ko va le la ko nga kongua ai mo ga o ko se mi fa le la ma ga ya fi me yo ese mo nga va nga le ko ya il pan a wa fo la bo nga lo pa o le me o se fe me nga i fa so nga o me mo ngi nga o le me fo le o fa fe tai e fa so
O tai ari ko te famsino le na mato talo yo. Ia fai fatasi male. O ke so isi vanga ia me. Mariela. Awai le fai ko lo sino na o ko mo fa lo. Ele ko lo ala me fai ale la fa tele tu fatasi ma ki. Fai fatasi. Fa tai ya una se pole ngani te US. E tu mo mo ya ne. Fa tai lo fai ya me. Mo ma ja to sa ila ia. E a wa ia. Pesa o fai atu mo. Fai ora la ngona e fa maun. Mamai. Se tau on tau sanga le famsin. Lo fionga te mai famsin. Se o mau te le me. E pa fai de vai asu. Mariela. Mai famsin nga fai se fa mama o mo la ngai. E le ho fai ni me. Me le fai tanga tau le fai me la mama. Ya le ko ki ya me se ga me ko. Le se ga me fo. Ma le fo le mama. Ai le ma fa famsin. Ngai ia whama popo mai e la uli nang sanguanga. Ia, tasi le mea o le mai tūpea. Mai tau, whaina le mai tau tūpea mātou. Ia, le sanguanga le sunga le kai o le kuangai. Pa mai o mātou fōuan mālo. Ia, la titi loi mātou lo ia. La titi se o mea vinga le whaase e tangata. Ia, lo ia ngā mako vai ko haringi ko lo ia o kou kinkua ia ngā sāku mō lako. O ne mako hape pelo lawa hero ni ka ngā ko lauri. Mawa o ni. Pai, wa ala mai e mako mai pala lo mai le vai ko le ko la ko na palo ko le pas da lua fai la we la tu. O soli la tu la ko. O le ko e fie mesmo lá na colina. Mas não na tudo. Eu que faço a gente não ia acabar e eu não sou um pouco ia. O problema foi. Foi a ver fie mesmo lá na sua missão. Foi como faz? Oi como lá eu faço. Então aí não foi fazer bem não. Ana como mais uma coisa. O não vai. O vai laut, mana nggak sih? Dia nggak mau laut yang nggak. Lalu kemarin koi, mana lagi dia mah? Mana aku? Mesti laut. Udah jadi. Kami kia suruh ini. Halo, Eva Bahia nesse cabo de Bacongo. City! Tu sa lewa mawala na ko ngua fau i neva ya soa. O le whātua tua le whale malepe sa mō watasi. Whātua tua le whale malepe sa mō watasi. I ei desi pina lele. Ya, sa no mai. O le ule a mani kilao. Se mani ko ni ho suya ma le ko na ma le na fala o tele ai al ma ngai ia upu ia mo fa ma no so fo le tu me o fa nga la fi ai mai mo la fi ai pelo fa nga ko tu ni ai me le o ma le me tu fa nga ai me ta ngata o so fo le tu ni me ma le no le la vai le la ta tu vai e pese sua fole tu ale mu tu fa mata ale tu ya le alava e o ongo le tu no i me la udi e fai ye le so ka ki fa no ka waso ka waso le pelo. O lei esse fafesili le ale matou. Ta lo fa hero po e maua mai. Le fai ma. La okay. O le esse fafesili le ale matou autisto si fa pe. Fa mole a hero. E esse paquete ele malo e fa mo me tupu fa fuase. Po se fa nga palo ta fa fuase. Awa o le sa uno so ola uli. E mo musu e fai se palo ta ona e amo o mai le atu nuu
ma e taungata e mana ia mai la wo fa leo ina to e fasili le la nga le fo isa sa no ia ia ala mana ala tai le tai o le tua ngai e fai le palota ia mai maula pe ana sa mani ana tu pe fai le palota e to e fai le palota e ai amo la tu no mene le la fa sa no ta o ia si e mana ia tu fa pe ai no Europe sit mana mai foi le fiona hero e te tusa manatu a le matwasenga le mai le sunga ia pale ta au fale au pufa pea o le en fata noa i pokalame ia lauli ma se tasifu pokalame na fa pe mai lauli a fai lai ke ling kupe a tule epa ia fai lo lai sa fai ia de fai de parota fai de parota vai terminei o la to ia mo vele tu mai ana tu pe fai el parota mai kupe le fai parota o kau fa balea nga le mana ma tsenga si sa no ai fa ma na ma sa o ya wa fa fa ta ma e temi o mato wa kenem fa ma la me fai e ventura o le mele si mo mo le si ya si ba ya no yo e ele tu pe todo pasene ele tu pe todo pasene ole toto ole feitau a fai ole pace le tu es o talo tupe e tu ese mo fa fosei ma me mo mia a te pela me tono la le pa con ai fai le palota e lava matsoi e ma col milione col pasenge le valu se lau po se lau miliona so ponga ai fa nga foi algo sabe não coisa copi na para mim ale tu ala la per tu fai me fa pe e me não fai le pipi e vole ala vole me ono tula i mai lo ia ile tu pe tu ia malo no so fa la e au fi ai la man me fa nga pa lo ko pe fa o mo e ma tu te mi dio ese le pipi de nga tu pe nga tu pe te ma tu pe te fa vai tem e tu ia malo malo ne fa mai pe tu le fa mai fa fai ko fai pa mala mal me ka snappy de o snappy de o tu mai lu mal tene de ma le la ola la ia tu pe ta pe na tinga palo mai ta fu mai si me avel me fa mo me fai e me mo me tau fai e foi un tatia fa pele tu amo fai na pa malo le sa no mai le tina matua ia Rosalia Mila ia se tasi foi tina foi sa na fa man yanga tono tatu fa mo le na fai nei sine stadia fa mai na le sa no ngan tina le tu si mai a tole fo o le malo le tu lai mai o le malo lu se felo e tala pepelo tangata lava e o amata mai lava il pale mia e o atu yana mista ma fai pule lava alfasa e tala pepelo vai neti na matua mana malama de dona ma fau o le makua pepelo ne tangata ya yo e te tau lava na tato ya sa no hero sa no mai nanga le sa no ngale tina matua ya sa no mai le sai si fa o mai le ia le silia si tina matua na o misi ya fa mo le lava ona na sa no ngale ta mai o le fainga malo le tu lai mai o le fainga malo lu se felo e tumu le tala pelo uma tangata mai lava i tamai tai pale mia e o lava ia na mista e fai pule uma lava lato vaenga ya o le fainga malo lu se felo o le tala na tinale tu si mai atia ya te lu pule so fina ngalo agora la na o foi pe taloma le ia fi a toma foi ele me pune el pelo de tamal nei ola tunu e fa ko lo ia o fa ke lo lua por lima e na au video ni sina ma america o ka ngale ko ka sima ia e ave fa la kele mo fa ke le pelo le va ko ia ona pe ia le a me fa sa tani me ni ese mo yo ia na o me pe pelo me ia fa me le te noi ai mana e fa se me fa le me no fa le chapi ai mana o le me to
Alu whamisinonga pa ole se me tua e mena ngalenga whai whamisinonga. Malia la. O la whamisinonga. O e whamisinonga walai lo e ma waila tau. Na, ma waila ko pelo. Ale tawi pia reo fefe. E o whamisinonga visidi mwhaile mea. Wale mo tinoa. E se pelo mele whai. Ole mea tonu. Ya, tau mai. Ole mea tonu fo iana le aile mwhai eina sauna au le whai la whamasinonga mtole e foa. Wa mataulia o ia le na tangi. Ele o tole e foa na tangi. O ia na mo lia le mo ta sa movi ingo le atua. Lea la wo o le vai aso nei e tali e tole e foa. Le wa savali le lua vai aso e tali e tole e foa. A lea la vai le iai ele ia o mai sa o e whaile la. Wa fo ile nga pepelo u malava mea ia sa fai e. Pepelo u ma mea ia tono pepa le fa ariso o tole e foa. Ma dia la. Vai mafia le. Mafia me le la fianga le superhero. Ya. Kalo fai mai kai pandemia o Samoa, ia marsui pandemia. Ora i mai la ko su. Mamingisika. Mamingisika. Ai le sa ngi o la uni le fa ulu. Ai le pepelo, ai le fefe. Ka uni ngot pandemia. Ai tu lo tala tu la forma in. Wala ki la vo o. Mas tamo kurutu mai ska te filo de so so mai. Metia o lua te po kalame. Afi te penalista te po kalame va. Eu quase salva a filha. Malia la. Eu acho que o aí cara. Ai mo ka kia le pelo ni tangata ia. Ona avatu role i tangata ia. Pero ka miki le ava le opio. Le ai o tota la pisi se ku. Ia ka ia le fa lo ke le ingal. Le se o me. Mo ina le. Ya, pero le mena ia al faftai la vele tua. Wa he fai lo faftai metat po kalame. Al faftai te fut po kalame la wa fionga. E me se foi la fionga te sidi. Ia wa o nei mea. Wa lef va te. Talu ana mo lia laudi. Ma mai e male ma fina mai inga. E le ma faina wa ta vai to laudi te mini ia pe wa haru kingoro. Wa haru kingoro kamaro. Pe fo ninga mai wa la po ai. Yeah. Waku de. Já tá tudo o me fa tu ni to lo forma ni. Te mama na mo ta tu na ta no. Ta tu no me no. E ta tu no fu. Ini. Malia la. Ya. Ya, então eu não foi aí. Ele o meu filho. Ya so. Olha o o passo mai lunga ia te o moria. Olha o papo porque o moria. Ele tá aqui mai lunga o balete que faz. Olha ele faz. Ya, a ver se tô fimisca, mas o meu foi cá e o meu foi cá. Wale foi se o fa malu la ko. Oi, foi tato ino foi tato tele o meu foi cá, me ono fa ino tato. A tato ono sa ino. Pela le a que le cá. O tato le alo. O meu fa pe. O fa pe o que está gata. Ya ka ko que com o. Não fa pe o ka ko o i ku. Está gata por foi fu o que está. O meu não ele foi tato foi. Malia la. E me foi cá, je logo foi na mesmo cerca. Isso mais vou, ao se foi pule. As camadas, aí não me vai. Agora mesmo, você vai falar, olha, o foi uma, foi no para uma que o que esse caminho que é. Ali lá com o boi, ele pelo. O que eu foi lá ele é não para mim curso mas curso ia enfermeira se me fez uma ali na cama. Nga como Cara, se ele é bom, na coco peguei mesmo. Malia la. Eu lembro que eu vou passar o meu nem. O que ele vai aí, nem tchau. O que eu faço o meu por aí, mas aí para o cara lembra que só cara, lembra que só tá pé, mas os caras olham filme ya, carinha ya api. Tu out.
O ska male kausia ka biku. Ska male o le si fai le stale nga ape le nga pa lo pe la ka ko van fa. Le mo ka ko ko ape. Tu au. E me o fai le me. Ale o ka puli me fai mai le va peni. Le na o kuli mai lava. Esa ale me sola la mulher. E tuli lo inga la. Nga, ia lawa o sola lava kuri lo inga e a biolea. Langa le mele le mfayana ro fia langa e. Sa yelo manatu ti de fi tata no ya yu. Le o manam nama le tunu. Ai ro ta vai tu nei. E o mai fa fia le saunoanga le saunoa ti nalia. Fa pea e winga o le la finga le komsino le o. O le mena e o foi la fa matalanga. Le mimilo inga e tangata. O va mto lia sa tato tata no le mimilo inga na wanga e fa se le tunu. E se ari tinale mi nei tato. E se ari tinale wo fa upu mai e before dinga mai. Le mena na le tato no fo nei ma fa longo atu i pokalame la wanga le. Ya ade tio foi sesi. Wale sisi me papa ia o malepe. Ya ale me na me o malepe pa ki de na pa me le fa tali te mi ms. Pe yo tu langa na te lo fai da o fionga le hero. O le matuate le ona venga ka fa se era fa sa lauia. Ai a tau o fa longo ai mo ka fa pe ya. Ka do fai. E fai fua o pesi man. Ya. Mari. Le ia ma se me wo. O le mau sa ai fa pupu i mam na le tunu. O i leo e o i ai avela tu matapu. E le ave lungo le ia. E ave o leo. Ya. Mari. O le fa vale le tunu. E mai fai la to fa misnonga pepelo lungo le ia. Ale me te talo ai. Ia va bia na uma ia fa misnonga ia me. Anga ba alo la o fionga ma tu la fono e va tu do tangata ni fa mon mole hero. Ya. Ele te mama. Ia o te whaatali ai le leanga tua inga le whai peso. E ti nā lavandina whamamlama. Ai whai ia nei me pepero. Ia me whila nai a whanongonga mai e ki ngā kou loko le whamatananga o tu pepero la uri. Ia kawhi. Kawhi ko me pepero nei. Umar whamisnonga. Hero o mea moni a ia te nau e watu malau tu stala ia nei le whamamau uma video. Umatua soli tu la whono la to me ia whai. Mana tō hoi tō mai no o mana education o na fsota ele loia New Zealand. I poto masani mene. Mo tala loia ia mana ia ono sai. Fai ngo fia tatu famasi no pa umur keisi le foi nei. Ma to sa sa tele. Ale o ku pa fa ko sangi. Ia arkana le loia. Ele ai se fin carga ko keisi. Ele ka o fia foi me fen ka o fia foi fen o fia. Nga umar fa misi no ka loka. E ka suwa umar loka ka umangi a fia o ia misi la foi news maratoni. Eu ga ka pena ko pese ia ki oi. Fa ku la ko pese e fai memoria uma. Oi. Ma dia da. Pero nga ko ma era la fi solo ida lo memoria uma lava. Ele fica com essa no. Oi, fai de me. Alo, ia whamalo fo ele on sa i la wafionga le li fai pule ia me sili lava maltaua ia olo e maua pea le malosi ma le fia o le fia lava me sili nan taua wa me lava nga e kele le loko leanga o le vai e fiu lava fai atu tala ia e vai me ia la o na le hero ia po kala me le ia masinga kau pole atu fo ia. Ana mata atu na o fia la vai da wasau de News and TV tasi. Ia le mele fa solo i tua fo ile le pidi tau fa o fia vai ngale ia palo tatu mato ia no foi fa foi nei. Na mato ia o fia i lo vai ia kul konginga mai fa fo. E li ima fai pule o Samoa. O afio anga itasi. Ia le mta upule le mato palo tatu i nei yo mato la o fio ngale li fai pule. Wa o lea lava e ave se pe le mta upu lea. O lea lava i ai lea manoa. E mau te matua i o atu le i ai Samoa e. E mau te pālota pe afia pālota. O lea wai ai le mea fau lea sa au mai e le minister o whainga pālota ia male latu male au pai pālota.
whaonga ia awala fo ia whaona pone ia mau te listala atuai. Ia ai whauma atu i Samoa, matau palo tai ala le pu e no matau wata mawhai matau tamatama i lima. O lea lawa au maile la tau li poti sa ua ai lunga o penga ta whailangi. Pe uma lava espon tasi wa ule manatua fo i lea whai o tangata mai New Zealand. Ai pe fitu ea matau i nei Australia. Ia tasi pe lava mai i Amerika. Male tasi ma pe whaea ia pango pango. Ia male tasi mai Filipaina. O le se vai la o ile tau whavalea lea ia. Tau whavalea lea. Ia ai te motu si mai le si tangata lea o te le lope sa. Ia ai whapea mai sa whaalongo le pokalamia i ti whapea o la wawa noa ia ampasa i New Zealand ma Australia yo iai mātou ia palo tai lau whionga le superhero. Pasai mo mua le stula fono wa tam sui tula fono. Le lai fo e watu tula fono fo le i nei le to fata amilo ai tua. Ma wa el mele. O mo ta amilo mo mua mantul ko miso so den fai no mo palo te lotas. Nen fata amilo sa mo atoa. Ora se kupe la tuna lu ko mitile. Na lu le ko ta amilo ko mitile ke le ka kon fast. E o pisidi nei palo ta mai fafo. Be venno ka palo mo se mai fafo. Lona lua o sul se ne voi atina. Ia no holu pe fa poco pe fa la kiki e sui palmi. Deli poki na le nenka makkan bo ngu fu mai. E lua felo. Fa e ngolua felo. Walu ko ki ai va sul se ne tanga tan fa tan no. Ele manga e paro ko meka ko mai fa. Ma de la. O man fa. I don't know wingo le watoya. I don't know wingo le foi watoya alu le fa tan no ngal mele. O uma na alu tupe. Fia se la wa ko ngi ko miki le mfai. O tale mai la tunu. Ko ki ai va sul se ne le manga e paro tamita ngate fa. Ale mai fai. Mar tu la fomo. E fu el pero le alfina ngalo la tunu. Ma le la. O le la ko la tunu. Ale o mai fai. E man tu la to la bueno fai ko ko le pa. Por ko kasi por ko. Me o male o pe tanga tani. E fa malia ai. Fa malia la ko kaka. Ye fa. Le foi la ko yo. Reta la mail office. Mal kasi vai so por. Kasi vai so. E var ko mo en ngimia. Ma le la. E ko ave fa si di le kam foi ko so ele. O le la o fa le mele. O mo fa mele tunu. Ele man na oi. Ale la o fa manus. Ole iwa supa seno tangata ni ele mana o mele. Ma le. Asia. Langa hoi li tau fia al palo tama ini. Tau no fa vai sa. Ko ke o mai e palo ka. Ai le fa palo ka mo ka kai fafo. Awala palo tama ye mal tangata le yola samu. Na palo tama ye la ko ke ka kai fafo lo ini. Yo ya Amerika Samoa. Ole me ho kas. Pertelo o tuno patri. E ale ko ko fa ni merka mo fa ye fa mele e nga i fa malia la to tangata ni fa pe e fa pe le ngo tangata ni ma dia la fa ko samu ale la ko ko wa ngi pe ngo samu e ko mele ye ma ko kilo ye e valu se la mo ku ka ye nga e valu se la mo ku ka ye nga le skala mai online e valu se la o ke valu se la course full o ka samu Ai no mau mai qual bem que fa fogo mal mal. Na cor sul mo kuka ka mai fa e kasi pele Amerika. Se fu fia e Australia, lu fu fia New Zealand. Pauga. O ka le skala mai online. Ora não foi game. Estamos fai game pio mo se. Ona fai ele se kula fogo ola ke ele tu. Ale ama no rio sa mo ni me. Ma diela. Ese no rio sa mo. Ia nga kula ngal na le. Ele la ko kamino ke ku. O fa fogo mai ke lo mo kai. O mo ko ai mo kai me. Ma diela. La nga mo tau tu sa mo. O tau tu fa matai. Ele nga tai no fo sa mo tau tu upu. Tau tu no no fondo. Ma diela.
Te mo ia o le e ke le ko sao ma fa fo le ka fi se sina me. Le mo te le mo. O ke mai paroka pe afai ma mai nei tato te ilo ai tata e paroka. Mariela. Te le no fo te tu ale ainga. Ah. I so se me o te tu. Tu ma no como tu ka le se me. Ka na le ye. E la no o la watu o tu fa. So al tu manuia. Porque le paroka ngai Australia me usi. Le ka le paroka mo ko oi fai pulinga. Ai se ma ko mika ta ko fa nga me. Era ko paroka nga ko paroka me ngi o ma ko fia. Mariela. Ka o ko kana mo nga me mo mua. O mo tata lo nga me mo mua ele fa pe o le fa ata o vale se nata. Nga li ka fia fa ka se svenga malo se chavi pine me. Mai ke un ka afa o so. E pe al me ho ke ko fa isala e le. Le fa mai ko inga isala e. Kasi la ko fa sa me le o le mo o Israel ke ka kai fa fo ka ko Israel. Kasi la tu se le tato le la fa talale. Al parmene fa pule Israel. O to ye fa. O ke mo le ye po ke ro po. O mato. E ke mo e fa ron po la ke me pare po mo no fa. O le se senga la na tata Israel go fa ko Israel. Ba le Israel le go fa. La le. Aqui me fez lá, eu ia marcar, eu não fui com isso lá. Parou? Aí se mesmo. É que coisa macaco? Você leia. Aí agora estamos faia a vá. Olha mesmo, a telefone e com o lore. Olha mesmo, lá vale mas não ele auli leu o me le so o le tunu o vai ingam vai lo ingam que vai ele com o femisa olha. Ele. Ene mun ya na le masangi le tunu ne le masangi al me vale kam fai vai me ka kai fafo o ye le nga wa ko fai me ya ai le mato ma ko fai e ele ha pe vangi ro suma ro ma e a foi e fai me mali ai ma li ka kai ya le tunu ele ha pe ngari cha pipi boy o pi fai me sa me man wi ai sa mo ale ko ke o mai o ka se mangu sa mo ngai e fie su ko sa Mariela. Tu lang na. Ele fa pe le ko pisa fo i pa i pula fogo me. Le ko ko ke le man via me le so ya tu la fo. Mariela. Me le ma le ka wol me fa to in. So ile tu wala mo ko ia sina Australia. Fico me ka vale me ngi so ile aso. Mo me nga me le nga. Me nga ka fa mo wi o ko ma ko. Le kam fa yesu ia e fa paro como ia mo ko ale fica u bo ese sei mai le fica u e tar fe ngai mai le fa yo se lo fa le tunu e fa ya mo la ko le ia mo la ko me fa bo ide pio de benda de sa no ia ona le wa sa pa mama foi e fa pe e de ma fa na pa do tamato e mawhai na mato paro ta amata ma le awhi misi lau na dua. Ai atu lai sa moa e wha umai de parota. A na mele a me vanga pifo ringa mai e le o. O le makua ke le o le kau wha se nei tangata o lauti. Ia, o le ana ua tani manino mai tangata mai a fio anga o nuu marara whanga sa moa. E le manga oe e paro ka kuia ni kanga ka whinga le e le ingongofo i sa moa. E le loa sa moa le poi palo kai e ala vai ka mafai nei vai ka su ese me ka la lai mai ai wala wo no le tunu le ai ma se la to me na fai le fata usanga tarwai le ai ma se me ala la to me muli ale na fai nei le usanga muli ne waru nei ore kale penga le malo kale pe ala ko malo sa moa ka lo fo ka ko ai ko kale penga e fa lo mo sa nganga le ngoma ko ya ale fie me fa ma vai mai Yoi, wakawa ngau pale mie fa mama. Wa kau se fa nga malo, wakawa ngau pale mie fa mama. Dan ma fu anga fa mama pale mie. O fa ma nga ko o inga ko ngolen ka vale ma ko yo kipi. Yoi, era ko ka gisi mo o ko wa ngau ta lo fa. Ya, o fia manga o kongi ko manga ka vale o fa ko ese ya fia me. Mafaale le la ko paki. E wa anga le ai fia be, ele ko malo la ko.
o fia me to atasi nga mafuai nga kumalo. Ele ongi pepelo ala uli. O fia me to atasi na lai na tu malo. Ona o le tausonga o fia me lea na au mai le fa unga le fa masinonga apili. E ui na soli fa vai soli kula fomo. Ai o pe kai malo o le ala le simea. Ele ngi pepelo ala uli ngam malo ai. Malo. Sunga ya. Ya, malo sai. Ole sunga ya laudi. Sa le chi tatuani media. Ole sunga ya laudi. Fa mena na fa matalanga e finero wofo fa mai. Fa mai fia me. Fa mai fa matalanga fia me. Ele se me fa ule me. E me foi na tupu. Ele se me fa me le tai tai. Finale ele vai nga laiti le. Ele se me ai mai laudi. So che ofo. Che ofo la marca le langai. Che ofo le wala mo pepelo fia me. Era na oficina di professor ya Dr. Falla Sondafi. Fa mai ya professor. Le ai, to le fo te mi fina le le fata a pe pa le mengi. Te mi na e cancho e vai nga to laiti. Ma me le valea. Ma me se tanga te fia te ia sa bo al ma tua valea. Ya. Ona ana wa di. Kene no po ka fa valea al me moia. On ma kwa ya le family fa senga se ka le anga le ulu me le tu punde. Ya wa vai oto. Awal le anga le ulu ses. Ia tato fia le wa mawal awal paipa. Yo ke wo le anga lo ulu e le mo fa mangyang. Ka ko go sai. Le wa avel fa misdonga au ka fa valea ya. Ya be yo le tu langa na ya e avatu e fo e tape na fo le neva yaso. Ya ai ai la ngona mawalunga lava. Ya mo pe o ele hero mo pe le o sai lo tele ona matalton ya fa ngofia ntara no mta pune ya pe ya o ele fai mai ai tangata talani ele fa fam sinonga ya pio le pa malo sia tu nai lo fionga le hero tat pokalame na pole marona sa Malo pa sai. Ya. Malo fa tai telefon mai no pe am tato talno pe ele fa iti ala vale fa tai ati o lua tato por kalam le na tato tato ele fa tu tato por kalam e a mantele mo tato o tunu ma dia wala to fa mo sino tunu ala to fa longo mai me moni me tu por fa ma esia fa fio tato ver tu la forma tato mano penai ro tato fa ma dia tato le tu mai tatou te alo vusi ato la au pe a tatou ai to me fale tom fai me ye fo ye la ngai como tatou sinta ya ile so ko fe tatou ye pero mai e tatou vai na tara le sin fai ya ma o sto ino o lu ane le tatou no fo tono palmene ese vai como levan ka out ni ka ka palni Mariela. Levan tam out. Ya ai wile e mai ale tuar tal tai ako sai mtato wa mai o le metaua ave tato fe au le tu wa tai atu e mama lama ne tato tanga awoni se tiengo fi me le tu nei boy tala sua malie e lau le ole a fa ole ole fa mau ai mulia tu fa tai tele ya tu rua tai da bolo malos ya o foi fa o no tu favor o ta lo fa tu le telia mike ya ma se ali pa ia malo le tato au maftanga mai fa fonga mai ya fa tai tele to tar sanga fa tai to lango fa tai tele me o mau to fa mai mawina fa ruina ona o tato fina o lo fa nei mai fios mai ia to sanga ya ma lo fa tai fa manuia le tua ya to tato pole ola hol neva ya se lo na lo fa mo anga le ya to fa ia so fu manuia po Alo, ya molia te fo il mato fa tai tele lava i la wafionga le li fai pule le superhero tato pokalame ya mo ne fo a po matango fie tele lava mato fa sili fa fonga mai fo le malo le au fa fonga ya me se fo i la to o lo tapo ia faiva o le HRPP a fina wina le ami o tonu e wa se manui o se tato watuno fa manuia le atua i la wafionga le li fai pule ma wapea lo soifua malo ina me se fo i lo malosi ia ma maua le fia mai le li
ia wa kiria ia nga e au lelei ma e malosi ia ona o lo e fia pia o ia ia ai talo fai ia i latou o e o lo a tingu atu fua i la wa fionga i le di fai pule ia a wale ma fai oe ia malolo fa ha ma puni ia ai a fai e fia tau tava ma oe ia ka ma fai ia ma fai onga maua la wa fionga le di fai pule da umalo o mele nei loa pa e po sa puta po ia mo pa ia fa worsa pa mania fo ile atua nga duenga fai o nei fo i vai aso tau a mata alo fa to fo ile fa tua ia Sharon ia ai tato to fe lo ai fo i tato pokalame ile vai aso pe apole alo fa le atua mo li atu ia ilo so i fo manuia malo longa nei po ai fa so i fo ia lo fio ngai le ni fai pole o hare tia mai nasio ko no ala ko ngai Brisbane kalo ia no sai ko le naso ke ngai ala woni foi ngai Australia di sen fondo ia malo la ngol tinga ka mai fi ele na Australia ia sai pra o fa mai ia la masiofo alo patele tepo tala no fai mai le u manku o se no fai o Castellano me ai al va al veci Pabaya lo ka tanga te fingo tata. Tasi ale aku ngi pe pa pingi futo ye mango a. Pa mai so le o ke o foi lim mai kula malanga mai ai o ka fingo ka le anga o inga. Ai ele ko vai ye. Me mata nga ai finga. Le ui le ya lo ka tela tia te o lua. O sa so ya to uma nu ya tele ni po so foi ya. Ya so foi ya lo fingo. Se for uma leiva minute o te ai nei le tu la evalu sini au setalia telefone pe se si beto e fisa no ia la fa mai alta to pokalame ya le no fafta e frisia wo ya finale ya unasa vai na lepa ya le foi e tu si medungan matusenga ma ne fina ngalon matusenga ne ta sial mato sui finale na tau fale tonu ma finale ya ale la e me si suia ya enu man vian matusenga e se o fai ko sui dia ia marido fina ngalo aluire va do mangi foi va do ala la mata to pokalan fa tai nu malo fa tai fo ila fioga ya so la desi le fo ma futa mai fa pe fo ala pati scanlen fasa ai fa fasa fa malo fa pe fo Filomena Molipola le songa fo ia tupa ia vai lilingi fa sala fa tapo i kuka le fo i mafuta mau mai me se fo tau po ta to pokalame ia mau salafa Elisabetta Marcelin pe fo ia vai uma va welese ia se yuli tala vai fontiva ia fa tai lava ia te oto uma tusi mai JL Angela Masoe ia fa manuia tu le tua ma oto uma lava wale ma wa to suafa fa tai mafuta mai ta to pokalame ia ai tai fo ia to singa sa tusi Willoughby Smith ia tusi mai ia fa tai tala mai fo to finangalo ia fa pena fo ila to e o lo mafuta mai tono falfai ngaduenga ma manuia tu lava le atua ia te oto ma manuia fo ile atua ile fa sausaunga nei po ia e mai se fo ile ta pena ina mo to fanga ia fa tasi le atua ma oto ia tatou tau fai maua se malolonga file mule nei po e ala le ile soso ani mai o awanga le o le atua me se fo i tau tangaloa tau ofe ia malo lava tau ofe mafuta mai ia fa manuia lava le atua ia te oto uma ia sa le moe file mu fai le talo ma moe le ia ina ua mafuta ina i tatou ele anga pa ia o le atua lo fatele atu tatou to e whenua e tatou pokalame i le aso lua pe apule lo fale atua mori ia ilo soifua maso matou wola ai fa soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua isini au setalia
C'est ça, moi, vie,
tata